Eu vou embora pra minha terra, eu vou agora subir a serra, fazer as coisas que sempre fiz, voltar pra lá e ser feliz. Eu vou embora pra minha terra, eu vou agora subir a serra, fazer as coisas que sempre fiz, voltar pra lá e ser feliz. Vou ajeitar a minha velha bombacha, que está guardada desde que eu saí de lá, as minhas botas, o meu lenço, meu chapéu de barbicacho, e bem faceiro me piochar. Quero sair com as ripas, botar as vacas, tirar leite e fazer queijo, encher a alma de sereno, de ar puro, e rever os campos que há muito tempo não vejo. Eu vou embora pra minha terra, eu vou agora subir a serra, fazer as coisas que sempre fiz, voltar pra lá e ser feliz. Eu vou embora pra minha terra, eu vou agora subir a serra, fazer as coisas que sempre fiz, voltar pra lá e ser feliz. Vou encerrar os terneiros na mangueira, devagarito treinar os tiros de laço, porque a vida na cidade me tirou este prazer. Preciso treinar o meu braço. Vou lá no mato tacar fogo numas grimpas, para fazer uma sapecada de pinhão e beber toda a saudade que eu sentia e tomar um porre de alegria e de emoção. E assim começa o Surungo, véio. Assim começa o surungo, mesclando fumaça e poeira. Porta do quarto entupida e a mulherada em fileira. Branca, morena, mulata, casada, viúva e solteira, loucas pra coçar o garão num manquejar de vaneira. E nisso se ouve um grito: "Indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos e saiam de riba das moças." E lê gaita, gaiteiro. Feito de zizi e cupim, o chão batido da sala. Piso bom igual aquele, granfino nenhum iguala. Santuário da tradição da chucaraça baguala. Parede de pau a pique, quincha furada de bala. E nisso se ouve um grito: "Indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos e saiam de riba das moças." E não sabe queixo, sem guasqueia o contrapasso dessas que tora badana numa tarde de mormaço. E o chinari do se gruda igual pepino no baraço. Mostrando as paletas e responhando o estilhaço. Esse é o meu grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos, saiam de riba das moças. Esse é o meu grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos, saiam de riba das moças. Assim começa o surungo, mesclando fumaça e poeira. Porta do quarto entupida e a mulherada em fileira. Branca, morena e mulata, casada, viúva e solteira. Loucas pra coçar o garão, no manqueja de vaneira. Esse sim é o meu grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos e saiam de riba das moças. Esse sim é o meu grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma folguita pros velhos e saiam de riba das moças. Vamos chacoalhar assim. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. Nossas vidas podem ser contadas por aromas e suas memórias. A Aquafast acredita neste poder sobre o nosso estado de espírito. Por isso, queremos ser a marca que não só se preocupa com a limpeza e com a maciez, mas também com a qualidade das relações entre mães, pais e filhos, e os afetos que ficam para sempre. Vem aí um novo slogan, um novo posicionamento, uma nova empresa. Aquafast. Aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. O que você já fez por você em 2024? Ter um sorriso transformado depende apenas de uma decisão sua. Venha conhecer os tratamentos da Oral Unic. em receber os cuidados que você precisa. Somos especializados em transformar sorrisos. Trabalhamos com tecnologias avançadas em todas as áreas da odontologia. Descubra o que podemos fazer com o seu sorriso. Clique no link abaixo e venha viver de frente com a Oral Unic. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. Eco! Bonasera a tuti quanti! Noantri semo drio rivar co un antro filò talian, con alegresa, con vero gusto, con piaser proprio tanto grando pa rivar a casa vostra. Mi, Edgar Locatelli Marostica, ve domando permeso par vegner dentro, verdeme le porte, verdeme le finestre, che noantri vegnemo rento pur de mantegner la nostra cultura taliana, la nostra manera da pensar, da parlar, da eser e da viver, metesta qua in 2 ore. Gavemo belche scominsià la nostra live, el nostro filò talian, coi sonadori, eco, cantando. Qua de na s-cianta ven sonade taliane, gaúche, sertaneje, ven na infinità de sonade, con lori che i xe brai, e gavaremo la participasion da a nona ou dona Nair, eco, Stocco Molossi, a xe qua pareciada. La me ga dito che xe par fermarla de parlar quando a parla masa. Alora, mi parlo masa, Marinho parla masa, Brutin parla tanto e a dona Nair, femo che stasera, Marinho? Ndemo fin la 1 de matina, mi go idea, eh? Medanote, da medanote a la 1, ben, ben, no vol dir. Semo noantri paroni, comandemo noantri, alora xe tuto polito, no? Che cosa parlemo noantri? Parlemo el nostro talian, la nostra neta, s-ceta e vera lengua che gavemo ereditada dei nostri noni, dei nostri pare, dei nostri migranti, quando i vegnesti de la Italia, tanti de lori l'era el so unico mezo de comunicasion, parché no i savea scriver, i era analfabeti o semianalfabeti, lora solo el so parlar. Eco, lora gera cosita, cada un col so parlar, dopo ghe stà un tempo che tuti lo sa, xe stà proibìo parlar lengue straniere. Lora là, caro da Dio, go visto na radio ste giorni qua de la Esanata, parlando sora che i ga proibìo de parlar el talian. Parché? Parché la mama e el pupà a casa i ga pasà tanta vergogna, i ga pasà par situasion tanto complicae, no? E bauche anca da par dir, che no i volea che i fioi pasese. Lora no i ghe insegnea el talian ai fioi. E quando che i xera a casa, el pupà e a mama, tra de lori i parlea talian, ma coi fioi i parlea in brasilian. Não queria que os filhos passassem aquilo que eles passaram, que é o bullying, que é a vergonha, chacota, tudo isso, né? Porque do talian tinham que ir pro português. Como? Não é bem assim de um dia para outro, né? Então, tudo isso aconteceu depois da Segunda Guerra Mundial, mas nós superamos e estamos aqui. Eco, questo xe el nostro talian, questo xe el nostro filò, tute quante le domeneghe de sera, dele 7 ale 9, compartilhe, leve adiante, faça as pessoas saberem que tem um programa saudável, cultural, musical, humorístico, todo domingo à noite, das 7 às 9. Giusto? Rádios em cadeia, ao vivo, agora. Rádio e TV A Verdade de Vista Gaúcha, Rádio Comunidade de Viadutos, Bréscia Mais de Nova Bréscia, Nativa de Ibiraiaras. E transmitem durante a semana Progresso de São José do Ouro aos domingos de manhã e Lagoa TV, Lagoa Vermelha, às quintas-feiras, 20 horas, transmite e reprisa a nossa live. Que bacana, né? Patrocinadori! Benvegnesti qua col nostro programa. Adilnet, provedor de acesso a internet com tecnologia fibra ótica. Gavemo la Mig Plus, qua de Casca, un strucon a Flauri, a Tadeo e a tuta a fameia Migliavaca, a Migliavaca e a tuti i so colaboradori, quei che trasporta. Se te ciapi 50 chilometri de asfalto, è impossível mia catar un camignon de la Mig Plus. Ração e suplementos para todos os animais. Salumeria Tebaldi, qua de Casca, salami, osocoi e bacon, é lardo. Cooperlate, desenvolvendo-se com você, é uma cooperativa de Serafina Corrêa, que sempre apoia a nostra cultura taliana. Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos, sais, brigadeiro, doce de leite, doce de fruta, molhos e os sais. Os sais é o que há. É, os homens que gostam de temperar carnes e fazer comida, eles se deliciam, ficam bem à vontade com os temperos e os sais da Miriam. Vodka Raiska, se beber não dirija, la vodka che fa? Le mejo caipirinhe! Oh, i xe ligai, i xe intacai lì, i ga na caipirona là de 1 metro e mezo, mais ou menos. Eco, gavemo Abastecedora Casquense, posto do Décio, aberto 24 ore com loja de conveniência em Casca, na ida ou na volta de Casca, posto do Décio. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi com altíssima qualità e alta conversão. Priorità, porque em casa prioridade a família, mas depois os bichinhos de estimação, não é assim? Então, cachorro e gato, peixe, é com a Pian Alimentos de Paraí. Gavemo anca de parlar qua de la Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, de Nova Prata, Altair Fabro, so fioi, la Lourdes, a so dona, toda a sua equipe, vendedores, os entregadores e os que produzem equipamentos agrícolas em Nova Prata. E a revenda, que é de máquinas, motosserra, esmerilhadeira, roçadeira, tudo que imagina pra agricultura, campo e cidade, é aqui com a Di Máquinas e Algor de Nova Prata. Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente. www.novacadernos.com.br. Quando pensar em comprar produtos, lembra dos nossos, do que nós estamos anunciando. Patrocinadores que apoiam a cultura italiana. Então vamos dar um apoio lá pros patrocinadores da live do Maróstica e da sua equipe. É isso mesmo. Aquafest, aromas que eternizam afetos. Eco, um grande abraço ao Cris Faé, que essa semana me ligou, e que agora vão apoiar o nosso projeto cultural do teatro. Que bacana! Então, aproveitar pra agradecer ao Cris, a Fernanda e toda a equipe do marketing e a todos da Aquafest. E anca ringrasiar qua, valtri che si de Camargo, de Nova Alvorada, de Vila Maria, a Basso Pancotte. A Basso Pancotte também, ao Neide, ao Jair, e a toda a sua equipe, que são fortes, são grandes, mas que fazem parte do crescimento, do desenvolvimento do nosso país, emprega muita gente, então tudo fica mais fácil, né? É uma corrente. Então, agradecimentos que também estão conosco nesta caminhada aí de, acredito que é o último trimestre do final desse ano aqui, nós teremos em cartaz uma peça teatral em italiano, né? Ela começa bem, é uma peça que começa com emoção, né, com tristeza, com dor, por causa da vinda dos nossos imigrantes, e depois ela passa a ser cômica. É aquilo que a gente gosta realmente, né? Então, uma peça teatral com a equipe Veneto de Serafina, vamos ver se vão mudar o nome, enfim, lembra do Rapto do Salame, daquela equipe? Então, mais ou menos em cima disso, né? Então, nós temos diversos patrocinadores, agradecimentos também ao Supermercado Marim de Guaporé, eco, e também a Metal Mark, do nosso amigo Alex Marcolina, esses patrocinadores que estão apoiando o nosso projeto cultural. Giusto? Gavemo de ringrasiar anca a DR Construtora Incorporadora de Serafina, que tem apartamentos à venda de diversos prédios de Serafina, de Guaporé, de Farroupilha e dentro de poucos dias em Encantado. Aqui em Serafina, Residencial Arcângelos Bardelotto, 16, Sbardelotto, vero, Marinho? Sbardelotto. 16 unidades, dois e três dormitórios. Em Guaporé, tem o residencial L'Essence, 72 apartamentos de um e dois dormitórios. Enfim, é uma empresa bem conceituada, séria, de confiança, que veio pra ficar. Um struconasso a Luciano da Rosa, da DR Construtora Incorporadora, e toda a sua equipe. 549-8124-1063. Eco, Oral Unic. O garoto propaganda da Oral Unic será o Brutin. Sì o no, Marinho? É, o Brutin. Brutin é o garoto propaganda da Oral Unic. Dentro de poucos dias, vocês vão ver um lindo sorriso, garoto sorridente da Oral Unic, né? Venha fazer uma avaliação sem compromisso nenhum em Serafina Corrêa. Eco, ringrasiemo o Supermercado Polivalente de Santa Rosa e Serafina Corrêa, a Expresso São Miguel, né, com saluto a Adriano, che ieri el ga encaminhà ben la so unica fiola. Nós estivemos no casamento da filha dele, da Neura, é isso, Gisa? A Neura, né? Não? Karen. Da Karen. Foi o que eu falei? Karen. É, a da Karen, é. E o Felipe. Felipe, sobrenome che? É. Pensete. É. O Felipe e a Karen. Um grande abraço. A Nica, anca, che go balà na valsa, che lá na rádio hoje fazendo o programa, o Roger me manda uma imagem, um vídeo de eu dançando com a mãe da noiva. El mondo l'è sguelto, ah, Marinho? Eco, proprio cosita, eco. Expresso São Miguel, un struconasso, Adriano e ti, complimenti de na bela festa, granda festa. La sera pi freda de l'ano fin adesso. Sì o no? Ontem foi a noite mais fria do ano até o momento. Eco, tomara que fique por aí, eh. Pitol Nogueiras Pecan. É, cosita Vivereiros Pitol de Nogueiras Pecan, 519-9807-4352. Un saluto a Leandro Pitol, a so pupà Gigio e a tuta a so equipe. Adesso xe epoca de piantar mude e anca mude de nogare. Eco, cosita sì. Va ben. Bom, nós vamos iniciar nossa live de hoje um pouquinho diferente. Eu tenho uma paixão muito grande, que é pelo padre Leonir Dall'Alba, João Leonir Dall'Alba. Ele tem um livro com diversas poesias, e essas poesias, ele retrata aquilo que ele vê, que ele vive, ou que ele viveu no tempo dele. Isso é muito bonito e bacana, e eu tenho uma paixão muito grande por esse padre. Go dito ancoi te a radio che quando moro, sicuramente la prima persona che catarò sarà Dio, dopo San Piero, ma dopo voi ndar in serca se cato el poro prete João Leonir Dall'Alba. Sì, sicuro. No, valtri e tuti i me compagni, alora Brutin, Marinho, parché lori sarà morti a tanti ani, belche, no? Tuti i me compagni sarà belche morti. E alora ndemo adesso con un poema, Sinfonia nella casa del nono. Vai là. Note scura. Note scura e chieta. Xe le 3 de a matina, tuto silensio. Un silensio metalico che busna nte le rece, come quando se scolta la s-ciuma de un bicer de bira. Vardando le stele, par de sentir n'armonia sonada dai angeli nela testiera del cielo. Ma son pochi i compasi dove tuto sta sito, tuto dorme profondo. Ma adeso, pianisimo, un oseleto se desmisia e proa un spio spio. Che maestoso xe anca da scoltar un galo, un gal cantando, nel silensio de una note de brina. Sì, tuto bianco de a brina, sia tel baso, sia tel pian, o sia anca tei monti. Una fasa de luce pi ciara desmisia le bestie e anca i osei. Someja cosa fata aposta. Te na s-cianta l'è quela oselera, coi urli, sbereghi, sigade. Someja proprio che i vol desmisiar anca el sol. E i pol, parché suito sui monti, come un grande panaro de oro, el sole sì ciaro genda le nuvole colorendo anca el cielo. È dì, xe proprio dì ciaro, da l'alba al tramonto i osei, i can, bestie da mato, or un, or l'altro, or insieme, or con sonade e osade de anca i laoranti, o con fischi de machine, o con canti cantai su pa i monti dei laoranti, no finise mai pi quela belisima orchestra. Ogni tanto su in aria l'oribile sigada de la vecia poiana. Ogni tanto in sonar de campane dolenti dei morti, o se no anca godendo dei spusi che i se marida, o ciamando i fideli par la mesa a matina, mesdì e sera, invitando anca par le Ave Marie. Ghe xe na cadensa continua de acue cadendo in cascate, de acue sgiosando dai sasi, de acue parando el molin. Forsa mul! Daghe oio tosat! Bondì, reverendo! Sia lodato Gesù Cristo! E el vento del mesdì, che el gera na arieta serena, riva fisciando nele sfese dele finestre, do rente a la stala le bestie de casa, vien pi rente, vien pi rente, e suito la vale s'impiena de osade, de urli, de canti de osei, sigade de porchi. Grasie i ghe dise al Signore, grasie i ghe dise al sole, al sole smario, romai tramonta. Sera. Sì, xe sera. N'antra volta. Sul cachèr, al saren, gai e galine sui rami someian corbi posai su te un pin. Par due atimi regna un silensio stufo. La luna colma, formaia ben granda, anca ela ben cita, cito, spunta maestosa in medo a le piante. Ma adeso due can risponde distante e sbaia un toco sensa gnanca saver parché. Note. Chieto, inte el potrero, sol mule magnando el so milio, vache butae a rumegar, grili, sigare, biseti, moschin, i fa el so longo cantar. Babastrii ogni tanto i busna via, come un s-ciantiso. Do te el bagnado, un rospo da solo el fa na batuta. Dopo due, dopo tre, dopo 1000, 2000, gh'è rane che piande, gh'è rospi che sbate, un'ora, 2 ore, ma che bel, ma l'è proprio bel da sentir. A le olte parfin un ferer che sbate. A le olte son 100 tositi piandendo quando se scolta le rane. Un momento è un coro in compaso, ma suito nesun se capise. Le stele tremanti nel giro d'insieme van su, ben in su, dopo in do, sempre in do, pi base, sempre pi base. Finise el rospidio corale, sol grili strilanti, silensio, cito silensio, na batuta del maestro invisibile cade in falso. Dorme la gente, dorme tuti, risonando apena. Le galine posae sul cachèr, la fumana del rio e el silensio. Silensio nato e naturale, un can distante, un gal tel punaro, due gai, tre, 500, i osei, un sberego, na campana, xe dì. E el nono brontola le so preghiere, pregando coi gai e i osei, parché xe ciaro, parché xe ora de ringrasiar a Dio par n'antra giornada. Oh. Vegnì rento! Auguri, Marostega! Che belisimo poema. Ah, sì, eh? Sì. Gheto visto parché che mi me piase del poro prete? Sì, proprio. E noantri, Marostega, a nostra età, che gavemo vivesto tuto, tuto quel lavoro lì. E el parla de noantri, sì, sì, de a nona Nair, che xe qua, eh. Proprio, tuti ga vivesto questo momento qua. Del bon, del bon. No ghe n'è. Par quei che xera de star in colonia, quando se butea do, se sentia tuto questo. Sì. Sì o no, Brutin? Sì, bonasera! Bonasera! Camera numero 8, vai là. Vai là, vai là, vai là. Speta che mi vo tor una mercadoria qua. Programa Filò Talian apresenta Brutin. Gnanca tanto. Bonasera a tuti. Un struconaso, quei che xe drio vardar la live e compartiliè par avanti che femo la filosada insieme. E stasera ghe xe la Nair Stocco qua. Noaltri se conosemo a quanti? 50 ani? 99 ani che se conosemo. No, 50 ani, basta, basta. Ah, Marigno, 99 ani che se conose. Ghe n'è quante persone che ghe n'è tel mondo? Ah, i abitanti del mondo, Brutin i conose quasi tuti. Me disi. Alora, struconaso a tuti e un oi. Oi! E mi vegno qua col libro de Nair Stocco. Speta che mi vo tor anca mi el me mestieri. Ah, te ghè anca ti, eh? La ga metesto qua, toda cultura é importante. Toda. Eco, eco. E noaltri femo cultura 24 ore al dì. Taliani, alemani, polachi, sì, brasiliani, sì, tuto. Cada un ga la so cultura. Ga la sua cultura. E vardè qua se l'è poco bela la Nair, ciò. Varda, ciò. Ah, varda che bichona. Nair, livreto da Nair. Dopo ela vien dentro qua, quando la cianta la ciamemo, vero? Sì, proprio. Quando, dopo la vien dentro, capace de dirte su, ti, a ti, no, no, serà che me disi su? Ma elo cosa che tanto lì? Questo qua, ah, l'è la cultura, cultura, però senti che bel odor, però. Marigno. No, no, Marigno. Boni, eh. Gheto copà el porco? Cinciole. Cicciole, eh. Cicciole, cicciole, gripole, grepole. Toresmi. No, toresmi in portoghese. Ma grepole, tuti i nomi, gripole. Sì, tuti i nomi, sì, tuti i nomi. Torresmo, eh. Quanti gripole, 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 sempre gripole. Fato guac. Fato, eh. Na volta se ndea a scola. Quanti chili peselo? Go pesà mi, mi peso sempre. Sempre, e alora? 100, daria par quasi far, se valtri giovineti, mi ve do un poco de toresmi. 118. 140. Tava, asciuta. Nair. N'ero chi ancora là, via. La dona. Giuli, vai. Ah, meno un poco. Pidò. Gisa. Gisa, vai. Quanti chili? Meno de 150. Quanti? Josi, Josi è omo da, quanti? O Josi tirou mais perto. Aê! Ma che lo pesa quanto, fina? 133. Oh, sbalià de 2 chili, Josi, eh? No, Josi è bicho velho. Tu viu o porco? Nem na foto. Alora che gavemo le gripole qua, e le bone, eh. Ma so che le se ga sgranà. Pian, se no che vansa mia par nanti. No, Maria, ma ga pansa piena. Eco alora. Che spetacolo, che ghemo scominsià ben. Sì. Parché che noaltri che gavemo parlà sora la brina? Parché ieri sera, no, la ga dato granda. Stamatina l'era granda, lu, era, sì, no ieri sera. No, ieri sera che ga scominsià, la ga scominsià. Noaltri, mi e Gisa semo ndai al casamento de la, che ga nome che lora? A Karen, eh. A Karen che xe a fiola de Adriano, Adriano del Transporte San Miguel. Là a Guaporé. E quando che semo ndati casa, era che ora, Gisa? Mezanote lì, poi. A mezanote. È mezanote. Mezanote è pì na ora. Mezanote o la una, finale. Entre mezanote. Credemo a la Gisa. I auti, quando son rivà fora, go dito, tuti i auti compagni. Tuti compagni, eh? Ma tamen. Mi me go smentegà de bater un ritrato, i era tuti compagni, i auti tuti compagni. Ma Rosy, asa che conto quela del vendre. Ben sgualtin. Sì. Vendre, alora che xera, dove? Vendre, qua tel bairo Santin, che xera, ghe n'è i giughi tipichi italiani, che semo drio entrar nel nostro mese del municipio adeso. 64 ani de emancipasion, alora tuti i vendre ghe n'è giughi. Vendre che xera la briscola. E alora giuga la briscola, e vira, e vai, e do vin, e do questo, e do quel. Quando che riva te la fin, alora ghe n'era un organizador che l'è Jair Oreolon. Al vien par ndar embora, un dei ultimi, e el cata un là fora, ciò, che el va intorno, el varda in qua, el varda, el va in serca de qualcosa. El varda in là, ma gheto che? Gheto che? Ga dita, so mia bon catar l'auto. Pì bon catare l'auto. Go dito. No l'era mia brina. No. Vendre, no. Vendre no. L'era brina, no, ma che gera na brina granda. El caricamento. Ciò, ma el ga dito, ma dove lo gheto stasionà? Ma so mia, so gnanca se so mia de auto. Pula su qua che ndemo in serca. Alora ga imbarcà insima a quel de l'organizasion, Geio Reolon, e Geio va in qua, va in là, i ga arodià lì torno al salon. Mia boni catarlo. Ma sito sicuro che te si vegnesto de auto? Che te mia vegnesto a pie, te ga a casa, parché l'era poco distante. Sì, era mia, vai via a casa sua, varda te garage, no, che mia no. Mia no. Oh. Ciò, ma che misterio! Misterio. I torna indrio, ciò. Ah, varda là, varda là, varda là, na stradinha rosa, sì, na strada rosa. Vista? Vardela là, el ga dito, l'è là questa, l'è questa. Alora Geio se ferma, desmonta do, el ga dito: "Scolta, te te garantito par ndar casa, veto casa, vuto." El ga dito: "Ma scolta qua, dime un mestier, semo ndove?" Tá. Logico, se mi so ndove che son, so ndar casa. El gavea rason lu. El podea eser ciuco, sì, ma manco el gavea rason. El gavea rason. Sì, parché? E lu me ga mandà, seto che noaltri zobia se era là do, che me so meio colà de no so che, no so che giri. L'è questo qua alora, che mi era cusì, anca mi. Sì, sì, sì. Che bela, che bela. Dopo ndemo a parlar sora che semo stati a Flores da Cunha, che go fato un giro, gavemo fato na aventura. Sì, na aventura. E che Marino, o ghemo mia volesto insieme. No, semo mestieri là, parché? Va, vedito che amighi che mi go. Pasar vergogna dopo. Vedito che amighi che mi go. No, me toca rever un quadro de amighi. Alora lu e Carlon che stati casi, manco due che laora, che altri volte in giro. Ma laora che? Casi. Se savesi l'imprego suo, scolta, el suda tuti i dì. Luni, segunda-feira passada, nós tivemos aqui uma live solidária com uma rifa também do Rotary Club e da Associação Amigos Tristes, né? Então, agradecimentos a todos que estiveram aqui e que tá a mil, né? As pessoas vão adquirindo números e vão ajudando as pessoas que foram atingidas pelas enchentes. E 40% do valor arrecadado será destinado à ponte que será feita do Rio Carreiro entre Dois Lajeados e Cotiporã. Mia vero? Sì, eco, cosita. Proprio. Então, entra, digita lá, Rotary de Serafina. Nós temos um QR Code aqui embaixo, ó, né, José? Pode ser? Tá aqui o QR Code, bate uma foto aí e compartilha, leve adiante. A nossa ideia qual que é? Pra que ande, pra que a gente venda todos os 10 mil números, né? E recolha 200 mil reais, é necessário que as pessoas adquiram um número, não precisa comprar muitos números, não precisa gastar muito, não precisa colaborar com muito, mas passar adiante. Passar, isso. Passar, isso. Mais pessoas envolvidas, né, garantem a gente chegar aos 200 mil sem puxar tanto dinheiro. Sim ou não? Eco, sì. Eco, cosita. Giusto proprio. Fa falta che gnente, su, varda qua. Fa limosina quasi da pagar. Ben cosita, sì, giusto? 20 reai, che? Due birete? Sì. Due birete. Scolta, na frotoleta, sai o no? Opa, opa. Adeso. Dì che la paremo fora proprio par la quintesima. No, dopo mi va banda i sonadori. Par la quintesima vez che la è qua in, come che è? Relacionada. È relacionada e no la sa. No deu pa contar. Alora adeso. Agora vai! Agora vai! Agora vai! Qual que é essa música? Eh? Página virada. Página virada. Página virada. Noi già viremo as pagine. Sì, sì, semo belche tel... Alora, vai, vai. Sti ani, né? Sti ani, lora tanto. Anca incoi, ma incoi li già ga mudà tanto. Sì, sì, varda. Dì che el tempo de la Nair, la ga, bon, dopo la pol dir. Quando che na dona la sta incinta, che 9 mesi, no? Pa aver fameja. Grávida, grávida. Sì, pa aver fameja, sì. Aspetea fameja. Aspetea fameja, alora a pansa cresea, né? E la pele de la pansa, el coro, come che se dise, né? Se spisea, se spisa, dopo, quando che la guadagnea, alora tornea indrio, restea le piaghe, disea la mama. Ruspigo. La mama la disea le piaghe. Le piaghe. Le piaghe. Piaghe. E alora che gavea un prodoto. Tute le mame ga piaghe. Le ga piaghe. Ma l'è un bon motivo. Ten che se submeter, chi che vol ver fioi, sì o no? Ma alora ghe n'era un prodoto. Ti te ghè piaghe. Ma Rita sì. Ancora no go mia piaghe, ma Rita, to dona ga. Piaghe che n'à questo qua. Ti te ghè piaghe te a lengua, Brutin. Se demora na piaghe che... Brutin ga piaghe te a lengua. Sì. Ti te ghè usà la lengua co na scartosa, mi, par mi. Ma dai la frotola! Sì, ma alora tasi, no vol dir che mi go la lengua, no so che. E alora, ciò, i gavea un prodoto che le done quando che le era incinte, le se preparea, né, parecea. Parecea, l'era na pomada, né, pasea diverse volte e voltea normal. Ah, sì. E alora, ciò, el nome l'era oio de mandola. Ah, oio de mandola. Oio de mandola. Sì, ciò. Alora la se mama la ga guadagnà el picinin, e la ghe n'avea un de un 7, 8. Ma che não é o óleo de nozes pecan. Pode resolver o problema de repente. Se sa mai. Provar, che volarìa provar. Se qualche gravida... Ma quasi, quasi compagno. E alora ciò la va, là de secondo dì, terso, che comincia a pasar, no so quanti dì che l'era. In final va a veder, ghe n'è bi, ghe n'è bi, ciò. Ah, magari, finìo. E adeso va indove a comprarne? Ma sì, ma no. E la savea che la visigna la ghe n'avea. E alora ga dito: "Nene, vai là de la tia là, che te impreste. Vai là, di che te impreste oio de mandola, tá? Che l'è par mi pasarme qua te la pansa." Onde era a pansa? A pansa. E lu riva là: "Bongiorno, bongiorno, cosa vuto, nene?" "La mama la me ga mandà qua, vê se gavè." Ai, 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 eco, bon recordarse. Se pensea pi, se recordea pi. Ma elo che? Ah, adeso che vegnesti in mente. Sì. Olio de pansa par onde ga mandola a mama. Lu poreto, inocente, no? Inocente proprio. Dopo fora de l'aria te me disi che l'è mandola, tá? E oio. No, ti, voi previnite, né? Poso ndar banda i sonadori? Vai, vai, banda i sonadori, che so gnanca mi nome, ma varda, i ga na bela presensa. Adeso che vardo, sio contenti valtri due? Sì. Sì, ma mi so parché. Parché? El gremio che ga guadagnà. No, gnanca par quela, no. De 1 a 0, cativo mi par quela. No, ma no, si drio ndar ben, no, tá bon. No, ndar ben. Se cavemo fora, voi dir, se cavemo fora de la tolera. Sempre, sempre. Vai, banda i sonadori. Vai, banda i sonadori. Vai, banda i sonadori. Eita là! E alora, Ricardo! Bonasera, Edgar. Bonasera, come steto? Tuti sani? Ben, sì, anca, sì, grasie del vu. Enrico, vai, ok. Grasie, Enrico, grasie. Vero, dona Nair? Enrico, cusì. Tuto a posto? Tuto. Grasie che si vegnesti a far parte dela parte del musical qua del nostro filò stasera. Eco, due brai tosi gioveni che canta, che sona, che alegra le feste. Sti dì qua, varda che fì musica. Sì. Me xe vegnesto na mente. Sarà che qua de 10 ani, qua de 10, no tanto, porque as coisas estão mudando demais. Sim. Daqui a 10 anos, tem filho, Henrique? Não. Ainda não. Julie, mo vive fora. E alora, qua de 10 ani, quando nasce un tosatel, quando ele tiver 5, 6, 7 anos, ele vai ter curiosidade. Sabe o que que ele vai perguntar? "Mãe, pai, eu ouvi vocês falar em baile. O que que é isso?" Isso pode acontecer. As coisas estão mudando demais. Muito, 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 é. Aquela alegria que nós falamos aqui dos bailes, de dançar com a música romântica, de dançar solto, sim, das discotecas, das boates, danceterias, dessas festas, eu acho que não, é um ponto de vista meu, entendeu? É, eu acho que a música, ela vai se restringir mais família, eu acho, no meu ponto de vista. Giusto? Mas agradecimento a todos e parabéns, cumprimentos a todos que fazem música, que levam alegria. Sem música não tem como viver. Uma vez diziam assim: "Não tem como viver sem o rádio", né? Hoje é sem a música, né? Não tem como viver sem a música. A música ao vivo chama muito a atenção. Uma vez botava uma música lá, tá tudo certo. Não, o pessoal gosta da música ao vivo, do violão, da gaita. Eco. Grasie che si indegnai de vegner al nostro filò, n'antra sera, sì, já vieram aqui, né? Eco. Com'è che è il soprannome da mãe? Maroli. Maroli. Qua ghe n'è Maroli a Serafina, sì, tanti Maroli, eh. Manda un abraço, sì, manda un abraço a quei che è casa. Mandar um abraço, primeiramente, agradecer o convite, né, por estarmos aqui, né, e mandar um abraço a todos os familiares, né, aqui de Serafina, a família Maroli, todos os amigos que estão assistindo a live, né, quem tá assistindo também, que compartilha, né, para que a gente possa levar, né, a cultura italiana sempre adiante. Sempre. É, isso aqui. Isso aí. É o objetivo. Pode compartilhar no modo público pra concorrer aos prêmios. Nós, no final da live, a gente vai ter sorteio de prêmios. Porém, a pessoa contemplada, sorteada, tem que mandar uma foto, tá? Uma foto com um dos produtos de um dos nossos patrocinadores. Eco, essa é a parte importante. E também, pra quem tá assistindo no Face, pode assistir no YouTube. Tem muita gente que tem o YouTube na TV, assiste lá na TV no quarto, na sala, né? A gente fica maior, né? Bem tranquilo, eh. Cosita, eco. Giusto. Te ghè menà drio la morosa? Eco. È morosa o sio belche maridai? Sì, belche maridai. Ah, è sposa già? Sì, sì. O so juntò? Sì, sì. Juntò o casò? Sì, semo juntado. Juntado. È o che è. Semo noivo por enquanto. Noivo. Isso. Boa, boa. Ma semo belche insieme, né? Sì, certo. Sì, sì. A dona Nair já assinou? Claro, claro. Tá faltando isso, né? Tem que convencer ela hoje à noite. Muito bem, Ricardo. Obrigado, obrigado por ter aceito o convite de estar aqui. Femo música, falar em música, faz uma música que tu gosta no violão. Uma música que eu gosto? É, um solo ali no violão. Eu tive um amor. Vai. Um amor tão bonito, daqueles que marcam com sabor de saudade. Meu ex-amor. Tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Aí. Muito bom. Ah, a plateia se levantou ali, né? É pra levantar a galera, né? Vocês estão tocando agora com um grupo ou não? Tá parado? É, tamo meio parado. A gente tá tocando assim, pra alguns eventos e também quando os amigos convidam a gente, a gente tá sempre disposto. É isso, quando surge a oportunidade, né? Porque tem outros compromissos, mas quando surge a oportunidade, a gente toca aí. Muito bem. É, eu comentei no início que a gente é uma dupla informal, né? A gente, quando convidam, nós que nem hoje, assim, como a gente já tocou alguns eventos junto, né? Mas, sim, sim, sim. Então, conforme se ajeita. É, conforme se ajeita aí. É. Ricardo, tu faz o que durante a semana? Eu, durante a semana, eu sou empregado. Eu trabalho lá em Camargo, não. Sou empregado. Que bom. É. Drito, é. É. Empregado. Qual empresa? Empregado. Eu trabalho lá na Biofuga, lá em Camargo, que é a fábrica que faz biodiesel. Certo. Isso. E emprega quantas pessoas lá? Hoje, 90 pessoas. Opa! É. Tem uma ampliação da empresa, tá sendo construída uma esmagadora de soja que vai ter mais uma demanda aí de em torno de 90 a 100 pessoas também nos próximos anos aí. Muito bem. Vai ser um investimento grande aí pra Camargo. Camargo tá bem, né? Cidade de Camargo é boa, né? Tá bem, tá bem. Nós estávamos falando sobre fronteira antes. É interessante o assunto sobre o talian, né? A gente teve uma live Viva o Talian e quando nós chegamos em Nova Alvorada, a gente sentiu uma fronteira que até ali o talian vai bem até, mas dali em diante ele tem dificuldade, né? A tua família fala o talian? Sim, o meu pai e a minha mãe, eles têm descendência italiana, eles falam já. A minha geração, que nem eu, digo, eu já falo um pouquinho, compreendo bem, mas se eu pegar a minha sobrinha, já começa a se perder já o italiano. Tu vê que é uma geração aí que já começa a se perder, né? Porque depois de Camargo e Nova Alvorada, vem Soledade. Isso. É, e aí entra outras etnias, caboclos, né? Né, Henrique? Sim. É. A tua família também é mais ou menos isso? É, na verdade, a minha família também é composta de italianos, né? Dos dois lados, pai e a mãe. Mas, como eu moro bem nessa fronteira aí, né, entre Camargo e Nova Alvorada, Ibirapuitã, aí, essas outras cidades, acaba que onde que eu estive morando, o pessoal meio que se perdeu, sabe, o italiano. Principalmente porque o meu avô falava italiano, a família dele era gente que falava, mas ele tinha comércio, né? Tinha um armazém, sabe esse armazém assim, antigo que tem? Secos e molhados, de tudo. Tudo, remédio, sim, tudo. Banana, fumo. O que precisa, é, isso, isso. Tecidos, é. Então, acabava que esse pessoal aí de Soledade, Ibirapuitã, vinham lá comprar, né, comercializar as coisas, e daí ele tinha que adaptar pro português, né? Então, meus pais cresceram nesse ambiente, e assim sucessivamente, né? É. E acabou se perdendo. Então, a minha geração já não fala italiano lá onde é que eu moro, meus vizinhos. Só eu gosto muito, né? Então, eu procuro, né? Estou aí no meio, assim, do italiano, até porque a minha fêmea, minha morosa, a família deles, todos falam, né? Amorosa, é show, né? A minha amorosa, morosa. Morosa. Como é que é o sobrenome dela? É Faccio. Faccio e... Ah, ma ela é italiana? É, e a mãe dela é Paloschi. Paloschi com CH? Com CH. É italiana, italiana dos dois lados. Pura, pura, é. Muito bom. É, eles falam, daí os meus sogros falam entre eles muito italiano, né? É, na verdade, então, assim, ó, quando os comerciantes, principalmente, que falavam só italiano, se adaptaram, tem que falar em português, afinal estamos no Brasil. Sim. E aí acaba deixando de lado o talian e foi se perdendo, e é por aí. Outro detalhe que eu ouvi o pessoal da rádio lá de Não Me Toque falando sobre a chacota, né? De tu não saber falar o português e ter que falar o português e não conseguir falar certinho. A dona Nair pode falar disso depois. E aí as pessoas riam da gente. Então, os pais, pra não ver os filhos passarem aquilo que eles passaram, não quero que meu filho fale italiano. Tem que falar o português. E aí perdeu-se mais ainda, né? Né, Henrique? Manda um abraço lá pra tua família. Um abraço aí pro meu pai, o Batista Brunheira, a Edir Casagrande, meus avós, e também pro meu sogro, pra minha sogra, pra minha namorada, que tão todo mundo assistindo aí. Um forte abraço a todos vocês. E meus amigos aí que eu compartilhei aí no Facebook, então tá todo mundo ligado aí, compartilhando. E são muitos. É isso aí, são bastante. Vamos fazer uma palhinha de gaita? Vamos ver. Eu sou um grande admirador da música Bertussi, né? Eu acho que a nossa raiz é a música Bertussi, né? Então a gente não pode nunca perder a raiz. Quando a gente tá meio perdido, a gente tem que voltar nas raízes pra ver qual é que é o nosso caminho, né? Então eu sou... E tu toca a gaita desde quando? Eu toco desde os 11 anos de idade, né? Opa! É, tu tem amor pela gaita, pela música? Sim, sim, bastante. Embora que hoje eu não trabalho com música, né? Eu sou colono, sou colono. Com muito orgulho, com muito orgulho. É, tudo i coloni che te drio assistirme, né? É isso aí. Os colonos, Henrique, uma vez, eles tinham dificuldade com as coisas. Sim. Hoje não. Hoje não. Tu não sabe quem é colono e quem é da cidade. Sim, tudo vestido igual, todo mundo fala igual, todo mundo conhece, todo mundo tá em boas condições. Tem acesso a tudo também. E hoje a gente tem um respeito muito grande pela agricultura e pelo colono, né? Com certeza. O sustento não é mais o sustento da família. Acabou. Eu sou colono porque sustento a minha família. Que se plantava amendoim, feijão, arroz, tá, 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 pra sustentar a família. Acabou. Hoje sustenta o país e até exportação. Sim ou não? Exatamente. O agro é o que há. Parabéns, né? Obrigado. Firme e forte na agricultura. Mi son colono 24 ore al dì, mi me piase. Eu gosto de tudo que existe na colônia. Isso. Eu sou apaixonado pela terra, pelos animais. Eu gosto, eu faço com amor. Sim. Eu planto com amor. Eu converso com as árvores, com a verdura. Eu faço tudo com carinho, porque eu nasci na terra e vou morrer assim. E não quero mudar de jeito nenhum. Vamos fazer uma palhinha? Vamos fazer, vamos fazer. Tipo, meu companheiro me acompanhar num Lá maior aí. Quando eu saio a cavalo montado no meu baio, cortando as coxilhas, eu não acho atrapalho. Com a gaita na garupa, pois eu a sempre tenho, vou dizendo quando saio, só não sei é quando venho. Olha lá! Isso é gostar e saber, né? Olha que todeschini belíssima. Esses dias um cara disse assim: "Eu gostaria de uma gaita preta." Adivinha quem? O Giacomo. Giacomo queria uma gaita preta, né? O Giacomo, o menemo qua na sera. Sì, che o menemo qua, muito bom. Vamos abrir a nossa live com música? Vamos, vamos abrir. Fiquem à vontade, música de gosto de vocês, alguma. Vocês cantam que tipo de música? Tem de tudo, de tudo. O que agrada o pessoal, a gente tá cantando aí pra É, nossa ideia é levar alegria mesmo, animação pras pessoas e tal. E também a gente se sente bem, né? A gente gosta de ouvir o que a gente gosta, né? Então, temos um pouco de tudo aí pra... Eco. Dá pra Bela Violeta, sai? Sai, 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 sim. Una taliana, depois mudamos, né? Pode ser, pode ser, pode ser. Vai lá! La bela violeta la va, la va, la va, la va. La va in soi campi la sera, sognava che gera el so Gingin che la rimirava. La va in soi campi la sera, sognava che gera el so Gingin che la rimirava. Cosa remiri, din din de amor, din din de amor? O te remiro perché tu sei bela e se voi venir con me e con me a la guera. O te remiro perché tu sei bela e se voi venir con me e con me a la guera. No, no, la guera não voi venir, não voi venir. Não voi venir con te a la guera, e perché se magna mal e se dorme per tera. Não voi venir con te a la guera, perché se magna mal e se dorme per tera. No, no, per tera non dormirai, non dormirai. Tu dormirai su un leto de fiori con quatro bersaglieri e che te a consoli. Tu dormirai su un leto de fiori con quatro bersaglieri e che te a consoli. Chegando um vecchio conhecido, barbaridade assim, ó. La vecia Trivellina la ga la vita curta, ancora la insulta el vecio Trevi. La vecia Trivellina la ga la vita curta, ancora la insulta el vecio Trevi. No, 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 cusì no dà, el vecio Trivellin ormai xe mal ciapà. No, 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 cusì no dà, el vecio Trivellin ormai xe mal ciapà. Qua quel no, no. El vecio Trivellin dele volte se incativa e va su per la riva catar de mandolin. El vecio Trivellin dele volte se incativa e va su per la riva catar de mandolin. No, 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 cusì no dà, el vecio Trivellin ormai xe mal ciapà. No, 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 cusì no dà, el vecio Trivellin ormai xe mal ciapà. El vecio Trivellin ormai non sona più quela bela musicheta son da vardar Gesù. El vecio trivilin ormai no sona più quela bela musicheta, son da vardar Gesù. No, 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 cusì no dà, el vecio trivilin ormai l'è mal ciapà. No, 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 cusì no dà, el vecio trivilin ormai l'è mal ciapà. Uhul! Cosita sì, eco, compartilhe nosso Filó Talian, leve adiante e faça as pessoas saberem que todo domingo à noite, Facebook e YouTube de Edgar Maróstica, das 19 às 21 horas, el nostro Filó Talian. Olha só, aqui nós temos o QR Code da live solidária, tem uma rifa de um colchão, um aparelho terapêutico do Rotary Club e dos Amigos Tristes. Olha só, com 20 reais adquira um número, concorra, ajude famílias, ajude a ponte que liga Dois Lajeados a Cotiporã e ainda passe adiante, faça as pessoas saberem. Não precisa gastar muito, pra quê? Não há necessidade. Vamos chamar amigos. Se nós tivemos essa iniciativa e juntamos uma equipe solidária em querer ajudar, por que que tu não pode fazer isso? Não estamos pedindo muito dinheiro, simplesmente a tua ajuda. Quem não tem 10 amigos? Impossível. Chame, compra um número, chame 10 amigos e faça com que esses 10 amigos, cada um deles, também chamem 10 amigos. E aí, funciona. Sim ou não? Faça a tua parte. Ah, blá, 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 blá. Ou só no falar não adianta. Atitude. Essa é a parte boa. Va ben? Cosita? Faça a tua parte também. Cooperlate, desenvolvendo-se com você. Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos, sais, brigadeiro, doce de leite, doce de fruta, também molhos e de lá avanti. Toda semana no Facebook, no YouTube e no Instagram tem as receitas. Vodka Raiska, vodka che fa? Caipirinha! Eco, nós vamos falar também daqui a pouco que nós estivemos na Fante, lá em Flores da Cunha essa semana. Abastecedora Casquense, Posto do Décio, 24 horas com loja de conveniências, Pian Alimentos, ração pra cachorro, gato e peixes. Priorità pros bichinhos de estimação. Eco, gavemo anca Di Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, que é de Nova Prata, que representa a Jumil Plantadeiras. Eco, garantia de eficiência, precisão no plantio, sistema de plantio pneumático, monitoramento de sementes, com corte de linhas automáticas. É, Henrique, é. Tu que é agricultor sabe que a Jumil é forte, né? É forte. E a Di Máquinas e Algor, a Di Máquinas vende máquinas e equipamentos agrícolas. E a Algor fabrica tuto quel che va su, picà su pa i stratori, ou fabrica ou representa. DR Construtora Incorporadora, em Serafina, com diversos prédios construídos, todos vendidos. Tem um ainda, o Residencial Arcângelos Bardelotto, 16 unidades, de dois e três dormitórios. Em Farroupilha, Residencial Manzoni 5 e 4, investimento de alto padrão, 22 unidades, dois e três dormitórios. Em Guaporé, Residencial Lessense, 72 apartamentos, duas torres, um e dois dormitórios, espaço de lazer entre os prédios e em todas as imobiliárias de Guaporé. A DR Construtora, pra quem quiser investir, comprar mais apartamentos, né? Investimento, empenhar teu dinheiro bem empenhado, 549 8124 1063. Oral Unique, tudo que você necessita em um só lugar. Realize seu sonho de ter um lindo sorriso. Venha fazer uma avaliação sem compromisso, venha viver de frente com Oral Unique. E o Brutinho é o garoto propaganda da Oral Unique. Daqui uns dias vai vir com uns dentes muito bonitos, né, Brutinho? Diz pro Jean caprichar, é, Jean Lewandowski, é, capricha aí. Eco, 549-8104-0241. Gavemo Supermercado Polivalente de Santa Rosa e Supermercado Vitória de Serafina, Expresso São Miguel de Guaporé e região, Cutelaria Índio Guapo, facas artesanais personalizadas forjadas em aço, no 98413-2542. Pitol Viveiros e Nogueiras Pecan de Anta Gorda. É, o Brutin vai entrar aí que tem um produto pra gente comer que a dona Nair trouxe, né? Depois nós vamos falar sobre isso. 519-9807-4352, Nogueiras Pitol de Anta Gorda. Agora é época de plantio de nogueiras. Faça esse investimento e também no consórcio. Planta nogueira, ainda pode ter pasto pra animais. Eco, cosita. Gavemo de parlar anca de la Aquafest, aromas que eternizam afetos. É, ben cosita, no? Brutin, vien rento. Vien vanti, vien rento qua. Sì, porta, porta, porta. Ghe n'elo che mestiere? Cosa elo che tanto qua? Che pena parlà de la Pitol, vien de lì che? Cos'elo che tanto qua? Beh, queste qua l'è nose. Nose? Ma che ciame lì che? Che? Come, Marino? Pivica te si ti. Adeso da granda qua. Pivica de nose. Ghe n'è a pivica de, ciama pivica de mandolini, a pivica de nose. Dona Nair, faz favor, entra. Bonasera, bonasera! Vien rento anca ti, Marino, qua. L'è un piaser eser qua, mi vegno contare mi del livro, parlare un poco sora el talian, che l'è quel che tegnemo su, né? Sempre. Sempre cosita. Eco, vegnì vanti qua. Tuti sani, tuti ben. Chi che ga fato quele piviche qua, quel dolso qua? Queste qua. Vegnì vanti qua. Dai, qua, isto. Quel là l'è Marino, desde quando l'è nasesto. Sì, lo cognoso ancora de sti ani, quando che l'era vendedor, antes de ndar là, mi, el me omo, comprar, lu volea vender, né? Chi che ga fato questo dolso qua? Questo qua, seto parché che go fato? Parché quando che mi te scolto a ta live, ti te disi cosita, piantar nogare. E alora mi me vegnesto in mente che nantri disemo nosere. E l'è a diferensa del talian che i ga portà da Italia. Muito bem, cada um ga la so maniera de parlar. Anca noantri se dizia nosere. Nosere, ti te disi nogare, ma ghe n'è, parché nantri la casa, se era a Montaurì de star quando se era giovani, ghe n'era tanti dialeti, come che digo sempre. Alora ghe n'era che disea: "Ndemo catar su le nose, ndemo catar su nogare", no, e dopo ghe n'era che disea: "Ndemo tel punaro, ndemo tel puner." Cusì. Proprio. E alora mi me ga La diferensa dei dialeti. Dialeti. Proprio cusì, va ben. E tuti se capia isteso, parché l'era mica un poco la maniera diferente, sì, scolti qua. Pian che mi ve a presento, la dona Nair é escritora, maestra, já esteve aqui no nosso programa, e ela tem uma sabedoria muito grande por vivência, experiência, a sabedoria de ter vivido. Experiência de vita. Experiência de vita, isso mesmo, né? Então, mas foi uma pessoa diferenciada, que esteve um pouco acima. Tipo, aquelas pessoas que viveram normalmente, tradicionalmente, mas ela não, ela foi professora, estudou. Gavì studià dove? Te l'ani 80, quando che l'era Sergio Antonio Massolini, e ghe n'era el secretario da cultura, l'era el falecido Geraldo. Geraldo Piccini. Lori i gavea tanta ligason co a Italia. E lora ghe n'è viesto profesore da Italia, de São Paulo, dare el curso de lingua taliana gramatical. E mi s'era municipal, so sempre stata, go laorà 32 ani pa a prefeitura. Sì, ma el vostro studio particolar, gavì studià pa eser maestra dove? Do a Estrela, tel Colégio Estrela da Manhã, go fato el magistério, che saria adeso el studio de profesora, proprio 4 ani, so ndata là do tute e ferie, che gavea belche due tosatei in casa, el Diego e a Anelisia, i lasea a casa, voltea de 15 in 15 dì. Varda, varda. E go fato el magistério. Dopo alora go fato el curso de lingua taliana, E so stata scolesta parché gavea dito che gavea na profesora là do che la era da Italia, la gavea tuti i film, tuto. Alora ghe n'era che ga dito: "A Naira sa parlar talian e tal." Che l'era el talian de casa, sì, misturà co l'italiano gramatical. El gramatical, mi insegnea el gramatical da scola là, 16, Marcos Rampi. Ma mi ghe insegnea anca a cultura taliana, parché La vostra cultura taliana l'era quel che vu gavevi visto, che gavevi sentìo a casa, che gavevi vivensià, mia vero? Sì, me nono l'è vegnesto da Italia con 3 ani e alora me bisnona che ga pasà tute e storie a me pare. Alora vu sì da seconda? Da tersa. Chi che xe vegnesto? No, no, el nono con 3 ani, me nono Antonio Stocco de Padova, l'è vegnesto con 3 ani. Alora vu sì a seconda? No, ma el pai dela, né? Me pare l'è a seconda e mi son a tersa gerasion. Ma mi e la Nelsi semo da mesma situasion, parché me nono anca xe vegnesto da Italia. Ma alora, Marinho, scolta ben. Sì, dai. Quel che l'è vegnesto da la Italia, ele não é brasileiro. L'è el primo. Então, quem veio da Itália não é geração. Ah, não é geração. El primo, vamos lá, gerar, primo l'è me pare. Ah, vamos lá, gerar. Julie, ajuda. Gerar, geração, certo? Sim. Geração brasileira, quem? O seu pai. Tilio Stocco. Vostro pupà. Che l'era quel che me contea e storie, né? No, pian pian. Sì. El nono? Che vostro pupà l'è nasesto indove? L'è nasesto a Guabiju. Certo, alora lu l'è nasesto qua in Brasil. Fiol de imigrante. Fiol de Antonio Stocco, che l'era vegnesto da Italia. Alora lu, gerar, geração, primeira geração, é o seu pai. Sì. A senhora é a seconda. Alora a seconda son mi, sì, parché... Sì o no? Ma l'è cosita del bon. Sì, sì. Certo. Eu uma vez discuti com uma professora de Serafina, era mia bon de capirse. No, ma l'è che gavemo parlà poco sora ste cose, sì, piani, sì, né? Mas é importante que as pessoas saibam, pois assim, eu sou da segunda, terceira, quarta geração. Pra ti saber que geração, gerar, geração, quem veio da Itália não é brasileiro. É, não é? Claro, né? Quem veio da Itália é imigrante. Imigrante. Quem nasceu aqui é brasileiro. Eco. Primeira geração nasceu no Brasil. Me nono l'è nasesto tel Brasil. O meu bisavô veio da Itália. Ti te si alora a tersa gerasion. Mi son a tersa, eco. Mi son giovane. Mi e la Nair, semo i secondi. Mi e la Nair che gavemo un orgulio grande. Mi anca son de la tersa, alora. Ti te si a seconda? Me nono Rasera Bortolo. Ma l'è vecio, l'è vecio. No, no, vardelo ben el stato che l'è. Bortolo, Bortolo Rasera xe vegnesto de Italia. Visto, eh? Bortolo Rasera, che l'è me nono. E el me bisnono, che saria Domenico Balbinot, l'è vegnesto da Italia, se ga stalà, crià qua do a Cotiporã. Mi son a tersa, alora. No, speta là. Chi che xe vegnesto da Italia? To nono? Bisnono. Ah, alora l'è tersa. Ma te vedi, con quasi 100 ani, né? No, ma eu vai mais, Dio. L'è quasi... Olha che vai mais. L'è un dinosauro quasi, un preistorico. Sì, no, adeso i osi. Ma alora qua gavemo pivica de nose. Pivica de nose. Venha comer nós. Venha. E l'è bone, e l'è bone. No, no, no. No, mi le go belche provae. Ma na volta che sta a rainha, a princesa de não sei da onde, fizeram uma propaganda, sì, sì, na RBS TV, das nozes, "Venha comer nós." Ma elas estavam certas. Sì. Comer nozes. Nós, nós, nós. Sol che la gavea dito in plural, né? La gavea dito tel singolar, né? Eco, alora, eco, vedito la profesora, la è. Sa disea comer nozes. E gavì portà qua par portar casa dopo, no? Gavemo, mi go portà in qua par far sobremesa. Aê! Dopo alora mi go furà fila parché go belche magnà. Ma era Marinho che belche magnà. Era sopa de capeleti, alora go dito, speta che porto a pivica. Ma adeso parlando di menestra. Capeleti, nostra Italia. Te ghe da veder dopo che bonisimi. Bon, ghe mandemo un saluto a Germano Zatti, che l'è in ospedal, che diman el va casa. Ah, da alta. El nono là, Germano, era cusì, "Butete do che te tiri su." Te tiri su, sì. Se ga butà a l'ospedal, diman el va casa. E Jair Zatti, che l'è quel che ga la fabrica, che fa i capeleti, l'è stà L'era me aluno. Ah. L'è stato me aluno. Me gavì mostrà un ritrato. Sì. E o que que ele ganhou na época? Quando Sergio l'era prefeito, Paulo, doutor Paulo l'era secretario da saúde. Sì. E alora el fea sempre promoson sora anca saúde. E mi fea scola da Capela, là d'arranque, dise su ta sede, sì, sì, d'arranque. E alora i me aluni i ga guadagnà el primero lugar de frase, l'è stato Edgar Alessi, e de desegno Jair Zatti. Oh, visto ben, adeso alora fa capeleti. Stasera magnemo i capeleti, pizza. E quando che go visto che lu te oferesea i capeleti, go catà fora la fotografia, parché probabilmente lu la ga mia. Ghe go belche mandà ritrato, l'è stà contento, sì, eh. L'era ben querido. E el ga parlà ben de vu, la maestra che ghe volea ben, che la savea tanto, eh. Eco. Che maraveja. Che bel legado che te ga. Semo ndati a prefeitura, i me ga convidà a prefeitura a tor i premi, e alora i ga ciapà un trofeo cada un, i me due aluni, giusti, un ga guadagnà de frase e un de disegno. De disegno. La frase che gaveo in mente, che ga fata? Ma varda, mi el disegno go in mente, ma frase no me penso adeso, se dimandarghe a lu. Adeso alora parlemo del vostro libro. Cosa che gavì parecià par nantri qua? Mi go parecià un pochetin, parché te sa che mi parlo, sì, un pochetin de tuto. Prima parlo sora un poco sora i dialeti, parché sti ani, te go dito che ti te disi nogare, nantri se dizea nozere, né? Sì. Alora gh'era tanti dialeti, ma tuti se capìa isteso, né? Eco. E alora i parlea, i vegnea da Italia, e l'era, por esempio, i padoani, el me nono l'era padoano, de Padova. De Padova, sì. Ghe n'era che vegnea de Bergamo, l'era bergamaschi. Bergamaschi. Lori parlea pi fadiga, quei. Me nono, Locatelli bergamaschi, dizea: "Vien qui, vien, no, vien chi." Sì, sì, parlea. No, vien qua. No, anzi, vien qua. Gh'era i vicentini. Mi so vicentin, ma vicentin, e ghe n'era i cremonesi, che l'era me sogro. E l'era ben fadiga a capirlo. Fadiga a capir. Mi te go belche dito che in 77 che so ndata là con el nono, me sogro, lu el parlea ancora cremones. Ah, original. Original. E alora el me disea cosita: "Io so stanco, vui scren." Ma mi ghe disea: "Nono, voleo che?" "Ma mi so stufo, vui na carega." Lu el savea i due dialeti, né? Opa, opa. Sì, lu savea i due dialeti. Dopo... Ma parché? È importante, è importante. Parché? Parché el veneto xe stata la lengua pi facile de capirse e de parlar e che xe vegnesto de pi gente de la Italia. Sì. Lora i parlea. Noantri ghemo fato na intervista con un cristian, che adeso no me penso el nome, de Bela Vista, là de Fagundes Varela, lu el parlea portoghés, cremonés e veneto. Capìo? Tre lingue. E el savea distinguer le tre lengue. Visto? Sì. Noantri disemo, chi che sa parlar una o de pi lengue, l'è mejo che un che sa parlar una sol. Eco. Quel là el parlea tute e tre. E el nono, alora lu, el me sogro, là, el disea cosita: "Io fred, vui gabà." Fred. Io fred, vui gabà. Ma gabà. Alora gaban l'era la giacheta. Alora mi ghe disea: "Nono, voleo che?" Mi ghe ciamea nono. E alora lu el disea: "Ma mi go fredo, vui a giacheta. O se no io vo a catar su i scrunch." Nono, e lo che xe scrunch? Scrunch, le radici. Radici. Ah. Radici in talian. Radici. Ma dopo, quando che xe vegnesto su i me fioi, né, lu el ga criai tendesti sempre, lu, mi ndea a studiar, che n'avea a casa due. E alora lu el parlea el dialeto de mio e de Nelsir, cosita, né? Sì, sì, lu alora dopo el ga mudà. Ah. Lu el parlea mia pi, por esempio, el scranch, pa carega, el disea la carega. La carega. Visto? E alora ghe n'era che disea la carega. La carega, la carega, el secer, el seciaro. Seciaro. El puner, el punaro. Sì. Ma tuti se capia. La manara, sì, manera. La ransera, naransara. Naransara. Denocio, zenocio. Sì. E cusì vanti. Morsa la luz, o se no stusa. Stusa. Stusa la luz. Ghe n'era che disea la mastela, me lavo i pie te la mastela, parché sti ani se lavea solo i pie. Sì, sì. E alora E gnanca tanto in su, eh. Oh, pian, un pochetin su. Ti te si del tempo che te lavei solo i pie, ara che te si ben vecioto ormai. Come noantri, come noantri. Come noantri, ma, no, no, no. Quei che se lavea i pie, le man e el col e a facia, me nono el gavea la mastela. De pi de 70. Mastela. Mastela, dove mi so, sempre dove me nono. Ma casa de me pare, lu l'era ferer e el ga fato un chuvero co un toneleto, na lata, na lata, e el ga soldà sote, e alora se ndea in sima, se inpienea de acua tepida. Da se sia là tuto el dopomesdì, a sera se tomea bagno cusita. Se ndea in sima, se butea rento l'acua, che era caseta, ma la casa nostra che gavemo sempre bio bagnero. Da casa de me nono no, l'era solo a mastela, ma alora lu par no sporcar a casa, quando piovea, el taiea zo na brasada de capuere, la metea te la porta cusì, alora tuti limparse i pie te le capuere, pa no sporcarse. Pa no sporcar tanto l'acua, parché dopo i tochea lavarse. Visto? Se lavea tuti co la mesma acua. E nanti se ndea tel tanche e desrufarse i pie e le man vanti ndar al bagno. E in sima al tanche ghe n'era el muro che l'era concretà, de concreto, là. E alora noantri se ciapea i calcagni e crr, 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 tirar via i crepi, tirar via le grupole, le scatole de quele che se pol là, dei calcagni, cara. Giulio, tu pasou isso aí, Giulio? Claro. Che se pol che fa quele scatole là, che te le vedi, le reti che tuti i fiori come le semenza. No, rivati i giovani che mi è pasà quel tanto qua. E n'antra, quando che se gavea le man incarognae, che se cavea su a man, parché quando che piovea, noantri la tera l'era limpa, tochea ndar cavar su a man, ghe n'era el canego. No so se savè che l'era el canego. Sì, sì. Spusea. E dopo incarognea le man, restea negre, rivea al vendre, sabato, tochea ndar qualche bailino, puro negro, qua, alora par descarognarse le man, noantri se ciapea farina e limon. Oh! Oh, limon, farina, farina da che i porchi e limon se struchea, cioè, là vegnea via tuto. Vegnea via, ma ancora restea qualche sequela. Cosa ancora? Prima che gavè parlà del brasilian, na volta l'era cusita, quando che un metea, parché i gavea 10, 12 fioi, alora el pi sperto ndea a studiar. Sì. A padre, normalmente ndea a padre. El me omo l'è ndato. Mi no, ma me fradel l'è ndà. Me omo l'è ndato a studiar a padre, a Nova Bassano e a Casca, lu el ga studià. Dopo ve ga conosesto vu? Sì, dopo. Deo, Deo, ga perso e tramontane. E alora quando che, ga trucà idea. Quando che i ndea a studiar, ghe n'era, e tose ndea a monega, de volte i tosi, i voltea, i volea parlar de beche in brasilian. Sì, totalmente. Alora ghe n'era che te sè, i voltea cusita. Parlar in Sprosioni, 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 tipo, e dopo i volea pi parlar in talian parché l'era vergogna. Meu Deus. Alora, imagina, alora una ga dito cusita, so mare ga dito: "Vai comprar pevro là te la loja", che ga dito che l'Enrique el ga dito che so nono el ghe n'avea una sti ani. I vendea de tuto, né, che secos e molhados. Secos e molhados, a Montauri ghe n'era. Sì. E alora ela l'è ndata là, ga dito: "Ma qua voi parlar in brasilian", ma no savea mia che l'era pevro. Alora ga dito cusita: "Boa tarde, tem pever?" E alora quel da loja ga dito: "No, não tem pever, então te logo." Mi ghe so una, ma rosta la veche, la ga sentìa veche 20 volte, ma mi la conto de novo, talvez valtri la cognosè mia, de un cristian che xe vegnesto del profondo dela colonia comprà un comersio qua, a Serafina. Ma no quela là de... Sì! Ma alora speta, asia par domenega, asia par domenega che vien, che ncoi provitemo la... Sì, sì, dai. Varda qua. Ma mi ghe n'ò n'antra de Alora vai, questa qua, questa qua, l'idea che la è anca vera. Parché l'era un toso, l'è ndato, è stato via un ano, parché no i vegnea a casa prima de l'ano, né? Sì. I stea via un ano, po i vegnea a casa de ferie, ciò, riva a casa, cada mestiere che dimandea a so mare: "Mãe, é o que isso aí?" Ah, ma E alora ela dizea: "Ma signor, sito belche smentegà, l'è a pignata, l'è a scoa, l'è questo, l'è quel." Alora so mare ga dito: "Mi go de ndar te l'orto catar su i radici, vuto vegner anca ti?" E alora lu se ga invià cusita, e el ga vardà, el ga visto a sapa, el ga dito: "Mãe, é o que isso ali?" E ela ga dito: "A sapa." A enxada, eh? A enxada, ma te pensi pi? "Não, mas o que que é isso aí?" "L'è el badil." "Ma signor, l'è el badil, no?" Ah, sì. Ciò, l'è ndato avanti cusita che ghe n'era el rastel in tera coi denti voltai in su. Sì. E alora, ciò, lu ndea cusita vardando, Pestate el rastel, cusì el rastel vien su, bati ta testa." "Gio", el ga dito, "questo l'è rastel." E alora so mare ga dito: "Gheto visto, co una ta testa te si riesce." Ah, veramente. Sì, sì. Varda qua, na volta el ndava a studiar, dopo el studiava un ano, due, dopo già, beh, che i fea scola, né, quel tempo là che ghe n'era mia profesori formati e tal. Sì. Lu voleva far solo in C, e l'è me visin anca. L'era. Ah, l'era, l'era. Ma l'è ancora in volta lì. Ciò, e alora l'è ndato pintar la bandera che in scola, né? Sì. Dentro del quarto. Ah, sì. E alora lu che voleva scominsiar a parlar in C. Eco. Parola. No, ma l'è mia tanto, cai mia live, no. Alora vien là che ga dito: "Oh, tal, tal, sta in casa?" "Elo casa, elo casa, sì." Dito: "Sì." "Oh, vien fora. Spera un pochino che sto pintando a bandeira agora." Cioè, ma in C, né. Scolta, sinti, sinti. Josi, vai cair a live. Se foi a live. Foi a... Scolta, caiu a live, caiu a live. Solo par concluir l'asunto, ndar a padre. Na volta tute le fameje ghe n'era un fiol che ndea a padre. Parché? Prete. Parché i gavea na strica de fioi, condision de darghe studio i gavea mia, alora vai a prete. Vai a prete, tanti ga dato serto. Anca a monega. Anca a monega. Tanto ga dato serto. Andea, andea. Ma de volte, seto, i ndea quasi obrigadi, parché o i ndea, come de volte se dixe che so pare ghe dea meda colonia, ma gnanca tuti che gavea condision de darghe meda colonia. E mi qua go parlà na parola de parole stranie, afito. Afito. Adeso no se sente pi nesuni mensonar vao afito. No. Me pare l'è ndato afito quando se ga maridà. Anca el mio l'è ndato afito de Bastian Orso. Sì, me pare. In mente, so ndato afito de Bastian Orso. Me pare l'è ndato de Albino Balbinotti, che l'era là do a Treze. Balbinotti? Balbinotti. Parente de Brutin. E dopo morto a dona, me mare gavea un fiol, che ga slevà anca el fiol de lu, che dea ciuciar a tuti due. Che è morta a dona del... Ara che na volta. Na volta se... Era cusita. A mãe a fea el magnar casa, e alora lu l'è restà viuvo coi tosatei cei, alora andea su giutarghe a far de magnar a lu e i tosatei, e alora ghe dea ciuciar a quel, dopo i ga dato de fioso, alora l'è fioso del pai e a mãe. Come fiol? Come fiol, parché... E tante... Te n'antra, no, te so mare. Sì. So mama la è morta quando l'è nasesto. E alora me mama, che n'avea un de ceo, a ghe dea ciuciar a so tosatel. Era chi che ciucea insieme? Vanti. Mi no so parché, ah, Nelson l'era me fradel. Ah, Nelson, parché che l'è restà magro? Lo conosè mi Nelson? Ah! Che ciapà teta de drio! No, no, che tochea spartire là. No, varda qua, mi go un caso, mi anca, quando mi so nasesto. Ti te ghe ciucià poco. No, go ciucià ben mi fin che ghe n'era late. E una, nasesto, no, ghe n'era i porcheti bei e ghe n'era quei... Che ciapea teta de drio. Come che i ciamea? El restoio, el restoio. No, che ciamea tanto scartini, no? Scartai. No, quei che stea indrio. El restoio. No, era mia restoio, era un altro nome. Ma mi era mia restoio, né. Ma ti te... E alora l'è nasesto n'antra, l'altro ospital San Domingo, né. Ciapea teta de drio. E ela gavea mia late a so mare, i primi due dì. E la me mama, alora che n'avea de sobra, no? E ela la ga ciucià de la mama. Ma claro, due dì. E alora l'altro dì semo catai, mi ghe go dito, gheto in mente, ela ben pi grande mi da. Ah, bon. Mi so picinin, seto parché? Ti te me ghe ciucià el late. Ti te me ghe ciucià el mejo late. Ma la ga ridesto, cara, che te l'è vera. Ara, Brutin. Ti te si restà straso. Straseto. Straseto. Brutin, mi credo mia questa, parché mi quando che go gagnà a Giulinha là, te l'ospital qua. A ca picinina là, scantria, sì, magreta là. E alora ghe n'era la femena de Segundo, no so se ti te pensi de Segundo. Segundo, che l'era un andarilho. Sì, sì, a gavea due gemei, l'era na India. A gavea due gemei e a gavea mia late. Alora a irmã Teodora a me fea... A irmã Teodora! A me fea darghe ciuciar a Giuli e dopo a disea: "Vai su, daghe de ciuciar i due tatini de sto Segundo." De Segundo, sì. Che i gavea mia. E alora l'è viesta grande, grosa, no ga mancà late. Ma late ghe n'era de sobra. Ma no, che conosesto anca ti la irmã Teodora. Sì, sì, la irmã Teodora. Poso dar banda ai sonadori? Sì, vai, vai. Vai, abre a gaita, gaiteiro! Essa aqui não pode faltar, né, pro pessoal dos bailão aí, ó. Tá chegando a conhecida aqui, ó. Pensar nunca mais queria amar. Era só ficar, ficar. Mas aí do nada você apareceu, penetrou minha emoção. Disse que eu era fugitivo do amor, me deu ordem de prisão. Corri, fugi, mas você me acertou, baleou meu coração. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toque sexy, sexy, sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Um abraço pros meus amigos de Guaporé. E agora preso eu estou nas garras do teu amor. Não vou escapar, não vou. Você disse: "Vou atirar." Eu gritei: "Vou me apaixonar." Atire, atire, atire. E você atirou. Perigosa e linda, jeito de bandida, mas com toque sexy, sexy, sedutor. Perigosa e linda, jeito de bandida, uma bandida chamada amor. Chegando outra do bailão assim, ó. A gente se encontrava e pra manter segredo era sempre no mesmo lugar. Motel de beira de estrada era nossa parada pra gente se amar. Naquele quarto eu te amei, te dei amor, me entreguei, fui ao paraíso. Mas no último encontro ela marcou e não veio, perdi meu juízo. No quarto 12 daquele motel, marcou pra sempre. Eu me entreguei por inteiro, foi amor verdadeiro, como podia acabar? No quarto 12 daquele motel, marcou pra sempre. E pode passar mil anos, vai estar em meus planos, ainda vou te encontrar. Chegando mais uma agora, uma sertaneja aí. Vê quem conhece aí em casa, pode arredar as cadeiras pra dançar também. Ela ligou terminando. Vai lá, meu amigo. Tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brigou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor, entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E o tempo? O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado. Recebi um convite do seu casamento, com letras douradas, um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado do verso, ela disse: "Meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você." Aê! Muito ben. Noaltri semo stati sta setimana qua. Semo qua che magnemo, ghe n'è gripole brutin ga copà el porco, ghe xe la pivica da dona Nair, ghe n'è da bever, ghe n'è da magnar, ghe n'è da pasarse, sta tuto ben, né? Marinho, i ga i biceri vodi, gh'è pi acua, gh'è pi gnente lì pa bever, né? Bom, olha só. Nós estivemos essa semana, isso, Marinho, pórteghe de magnar, pórteghe de bever, proprio cusì. Estivemos na Fante, indústria de bebidas. E eu gostaria agora aqui, nesse momento, de fazer um agradecimento a patrocinadores do nosso teatro, que eu acredito que antes do final do ano a gente coloca em cartaz uma peça teatral in talian, va ben? Então, a Fante Indústria de Bebidas, a Basso Pancote, o Mercado Marim de Guaporé, a Metal Mark, do nosso amigo Alex Marcolina, temos também o Posto Buffon, né, que são nossos patrocinadores, e a Aquafest, nosso amigo Cris, un struconasso a tuti lori, patrocinadores desse projeto que é o teatro, va ben? Mas eu, vamos ver se eu lembro de todo mundo. Eu, Brutin, mia vero Brutin, mi, ti, vegnesto insieme chi ancora, eh? Roger Trevisan, Marco Marsaro, Maestro Ferro, Maestro Ferro e deo. Alora, se era in sei? Sinque? In sinque. Alora semo ndà. Vai mostrando as imagens aí, que nós estivemos visitando a Fante. Então, agradecimentos a Janete Paloschi, ao Renato Sandi, que é sócio e que sempre nos recepciona, un struconasso a Júlio Fante, aos irmãos, à família, a Ana. Nós entregamos. Olha ali a Ana recebendo. A Ana cuida da parte cultural, né, da Fante, o Renato aí, então, recebendo o dicionário e o livro do talian, né? Tá aí nós dentro da empresa, no varejo, onde recepcionam os turistas. Aqui, nós estamos nessa pipa aí, ela é uma pipa de meio milhão de litros, 500 mil litros, né? Aqui a nossa equipe visitando, então, a Fante, e eles têm capacidade pra mais ou menos 35 milhões de litros, né? O gin nacional que mais vendido aqui no Brasil é o Gin Rocks. Esse que nós bebemos aqui, né? E que tanta gente gosta. Eu tava falando com o Gustavo e eu disse assim: "Gustavo, é verdade que na época da pandemia faltou gin?" Ele disse: "Não, não faltou produto, faltou embalagem, os litros, né? Faltou litros, né?" Então a Fante é muito bem conceituada e eu percebi, desde o tempo que eu trabalho com eles, eles nos patrocinam há mais de 20 anos. Então, eu percebi assim, até a dona Nair, ou entender o propósito da empresa, é a maneira que eles conduzem a empresa, que eles se manifestam, a experiência que eles têm, mas o relacionamento, né? Do bem, do bom, de que todos se sintam bem em trabalhar. E eu conversei com o Gustavo, eu gostei dele, eu perguntei: "Gustavo, me parece assim a empresa ser do bem, de gostar do seu funcionário, de produzir produtos de qualidade, de se fazer entender bem." Ele disse: "Tu não tem noção de quanto eu gosto de trabalhar aqui." Então, passa desde a direção, vai passando a todos os funcionários, né? Essa maneira de conduzir a empresa, de produzir produtos de qualidade. São cinco, seis cantinas de vinho. São mais de 150 itens, são mais de 25 marcas, né? Então, vocês têm noção que 35 milhões de litros armazenados, o suco de uva Quinta do Morgado, e eles vendem muito no Nordeste o vinho suave. Suave, isso. É, vinho suave. Então, o vinho que contém açúcar. O pessoal do Nordeste gosta do vinho suave. Nós aqui no Sul gostamos do vinho seco. É, mais ou menos é isso, pra vocês entenderem. Então, agradecimento à Janete, ao Renato, que nos recepcionaram tão bem lá e que nós representamos essa empresa através da nossa live, né? Falamos do produto de qualidade, mas falamos mais é da empresa, né? Porque ela, afinal de contas, traz aqui pro Rio Grande do Sul e pro Brasil, além do emprego, né? Gera renda, gera imposto, e ela contribui muito pro nosso estado do Rio Grande do Sul, né? Através dos destilados. Ela é forte. Va ben? Vegnì rento, tusi. Qua. Compartilhe, comente, participe do sorteio da nossa live, né? Ali tem o QR Code, sim ou não? O QR Code aqui, ó. Tá vendo aqui, Marinho? Aqui o QR Code, sì, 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 varda lì, varda lì. Eco, proprio così, o QR Code. Proprio. É. No, là che vedo. Para vocês levarem adiante a ajuda a essas pessoas que foram danificadas, que tiveram problemas com a enchente e também da ponte que liga Dois Lajeados a Cotiporã. Proprio cusì. Dona Nair, pode entrar aqui. Nair, vien qua in mezo, mi, Brutin, che te qua te si sicura. Qua che continuemo. Qua te si sicura. Ben mejo che darente Marigno. Eco, eco. Io, te ghe parlà da Fanti, te, Te ga piasesto de che là, Brutin? De tuto. Gnanca spiegasion, un cara me domanda come che l'è, vete splicarghe come, né? Voria mostrarghe. E la champagne che gavemo tirà. Peraí, roda o vídeo da espumante, direto da fonte. Da fonte. Roda o vídeo pra nós assistir, vai. Muito bem, nós estamos dentro da produção de destilados da Fante Indústria de Bebidas. Apresento Brutin. Maestro Ferro. Roger Trevisan. Eco. E na filmagem, Marco Massaro. Eco. O Gustavo recepciona os turistas desde o varejo e mostra como é feita toda essa produção. Mas, neste momento, nós estamos na espumante Quinta do Morgado, que é qual variedade? É um moscatel branco, é um espumante doce e é um dos espumantes mais vendidos. A temperatura do espumante tá 0 grau. E agora nós vamos tirar direto da fonte da Fante. Aê! Vamos lá. Vai. Então ele tá com 4 a 6 quilos de pressão, tá 0 grau, ele tá filtrado, ele tá pronto pra ser engarrafado, né, na verdade. E a marca de espumante mais vendida nossa é Quinta do Morgado. Un brindisi, un brindisi, un brindisi alla compagnia. Uno, due, su! Gavemo bevesto claro. Tem um vídeo que a gente fez quando chegou. Quando semo rivai là, no, Marinho, questa è la meglio, quando semo rivai là na Guarita, stasionemo a van e desemo e cantemo a Colombina, eh. Un can de sora che ga scominsià a urlar. Sbaiar insieme con altri, noaltri se cantea e lu sbaiea. E dopo, quando semo ndai dentro no varejo, là onde tem o Gustavo e a outra menina che recepciona là, a gente quis fazer um agrado pro Renato Sandi, né? Agradecimentos a Janete e o Renato nos levaram pra almoçar, pagaram toda a conta. Ah, bon, ma alora se saveva gnanca mi. Oh, oh, oh. Deso no ghe n'è pì. Agora perdeu, né? Perdeu. Perdeu. E dopo me ga dato regali pra portar via, foi muito bacana. Josiel, roda o vídeo aí dentro do varejo, onde eles recepcionam as pessoas que querem conhecer a empresa e também os turistas que vêm de fora. Vai lá. Ben, noantri semo qua inte la Fante, a industria de bebida, che xe i nostri patrocinadori, eh. Qua te a parte del varejo, dove che le persone, i turisti che vien de fora, i vien qua e i se la pasa con tuto el portafoglio de bebida che lori ga. Ma noantri se gavaria caro de far na cantada, za che semo qua, parché la tradision dei nostri noni, dea nostra gente, quando che i bevea qualcosa, gera la so alegresa far na cantada. Sì o no? Sì. Alora tiremo? Vai, andemo. Vamo là. La colombina, la ga le ale. La colombina, la ga le ale, e co le ale la toca el cielo. La toca el cielo, la toca in tera. La toca el cielo, la toca in tera, la primavera la vol sposar. La vol sposare alegramente. La vol sposare alegramente, per starghe arente la note e el dì. Ah! Ghemo bevesto 1 litro de San Galo in 10 minuti. Ah, par quela che gavè cantà, 10 minuti, 1 litro de San Galo l'è ndato zo. Ghe ne sobra un parché me vegnea smarigno. Due. Vamos, sorteio! Vamos! Olha só, quem for sorteado tem que mandar uma foto de um dos nossos patrocinadores, um produto de um dos nossos patrocinadores. Patrocinadores. Primeiro voto. A dona Nair, urna por urna, a ga bel che dito qua che a vien ancora. Vien de novo parché la ga parecià materia par 10 live. Eco, e nantri no rende qua. Eneli Griò! Oh, là! Leonor Donati. Vedemo qua. Vania Menegazzo. Chi ancora? Eder Grion. Gabriel Reolon. Noeli Milese. Leonir Pauletto. Renato Durante, dopo e depois. Adenilson Panisson. Claudemir De Marco, ô bicho velho. Daniela Pellegrini. Cleria Martini. Antonio Crespi. Lairi Bassani Lima. Alessio Lunelli. Claudemir De Marco? Due volte. Due volte, alora semo fora, una volta sola. Graciosa Bisola. Bisola? Eh? Mia Brizola, no? Bisola. Será que é isso aí? Maria Beatriz Grando. To vizinha, Marinho, sì, sì. Vanderlisa Inês Boff, a dona de De Gio. No. De Zanella. De Zanella. Sì. Leonir Pauletto. Airi Zilio. Era lì. Zilio. Clediane Tic Stasca. Stamatina anca. Ah, sì. Sergio Favretto. Hildegard Dall'Alba. Sa che l'è parente del poro prete Giovanni lì Dall'Alba, eh? Oh, Hildegard, sito parente? È stato alunno della... L'era sesta a Montaurì e mi sarà catechista de lu. De chi? De Hildegard Dall'Alba. Ah, Hildegard Dall'Alba. Ah, visto, eh? Ara qua, Antonio Dalla Nora, che gnanca rivai i regali là ancora. Saveito ti? Serio? Lasa che cato su mi. Ti cata su là, Marinho. Dopo ti disi che son mi che straso. Juarez Rejane Grando, casca in tera tuto qua. Senta, che mi postarteli ben. Dilmar Piva, l'omo de a, da Leo. Jair Zatti. Oh, Jair! Capeleti, nono Piero, 400 eti, capeleti Nostra Italia. Stasera noantri che gavemo menestra e capeleti, sorte de Jair Zatti. Tano, tano. Eco, Noeli Perin Pigosso. Gavemo qua Josmar Ghesla. Ivanir Grando, to vizinha, Marinho. Eco, sì. Tiago Ampese. Quanti nomi, eh? Eva Vilma Copelli. Copelli là. Copelli fora tuto. Sananduva. Quela che ga fato la novela. Ó, Neusa Salete Falabretti Panisson. Tu sì che nome longo. Un altro longo qua. Zilda Maria Marostica Vendruscolo, anca nome longo. El goleiro del Brasil na volta. Rosi Tafarel. Vai che è sua, Tafarel. Tafarel. Valdecir Santo Trentin, bicho véio. Supinzinho. Ivanir José Panisson. Finestra. Enelci Zanella. Adenilson Panisson. Questo? Panissoni qua, el pien. Arilde Cipriani. Maico Batistel Marcon. Neca Tomasi Moreschi. A Neca, sócera de Marco Marsaro. Sì. A mãe da Priscila. Eita, la Neca, brava. Parla ben italian, eh? Opa, sì. Ghe piase. Erlei Pereto Nardino. Ah, i è su là da 18, via par là, Pereti, Nardini, Mateus Filippi. Chi ancora, chi cosa, chi come, Silmar Roberto Santin. Oh, Canario! Nostro vizinho. Claudemir De Marco, ciò. Claudemir De Marco tre. Tre volte Claudemir. Sì, ciò. Claudemir De Marco tre volte. Leocledes Andrin Priva. Ô Leo, tá firme aí no propósito, né? Andrea Ecker. Nostra cusina Solange Piva Renner. A Renner lì sempre firme, né? Sempre tute. Ricardo Lodi. Ricardo, tut'ano pario lì. Se compartilhou, ganhou, aqui é tranquilo, ó. Cochilou, cachimbo cai. Aqui é transparente. É Silvana Locatelli, me parente. Agenor De Conto. Tegna de conto, quela che tegna de conto. Serzeide Socol. Vicenzi, ciò, ma che ne... Adriana Vicenzi. Me comare. Ah, sì, eh? Sì. Eco. Madson Soresina. Enrique Brugnera. E lo chi questo qua? Enrique Brugnera son mia. L'è mia un gaitero? Famoso gaitero. Eco. Enrique, tanta na lida, se gagna, gagnono. Silvana Scartesini, bel cognome, no? Joanes Guerra. I è sempre in guera quei lì. Salute Franzosi, che bel nome Salute, vero? San Giorgi. Jairo Reni Bussacaro. Resicleia Pessini Frasson. Madona. Lauricio Calza, o bicho véio. Altemir Vieseli. Gaitero de San Domingo. Rosimar Molossi. Lauri Fontana, Volmar Casagrande, Joseli Filippi. Varda che longo. Codì, né? Maritânia Aparecida Basso Bassoli. Bassoli. A Maritânia sempre também, né? Sì. Anca ela, né? Luis Della Vecchia, della nona e della zia. Della vecia anca. Gerson Sonaglio, oh, de Porto Alegre, né, cara? Totalmente, né, meu? Volmir Ferrari, Renoir Pezzi del Mussum. Te gheto salvà? Par jeito, par jeito. Ora un struconaso. Emerson Sacchet. Sachetin. Rudemar Baesso. Alisson Guerra, sempre in guera quei lì, no? Cledio Maronese. Cledio Maronese. Maronesi, sì. Là de Nova Alvorada, vero? Tanti. Gloria Carniel Tibola. Bravo anca che ne... Rosalie Boff. Oh, sorela da Dolores. Sì. Marisa Tumelero. Isabel Rui Crespi. Cleonice Forcellini Zanon. Casca fora. Antenor Coloda. Mira, mira, giusto. Ivete Coloda. Calza. Paolo Calza. Denilson De Conto, tegnì de conto là. Crespi. Luis Crespi. Clarice Baggio. Sergio Leandro Bombassaro. Giuliano Bisinella, Charles Eduardo Spessato. Varda adeso qua, Tasca. Gilmar Tasca Fogo. Tasca Nela. Miriam Paganin. Regina Molinari. Mario Tresoldi. Tresoldi. Ancora con Tresoldi. L'è sempre con sol tre, ma sta mai sensa. Ma sempre con soldi, eh. Osvaldo Antonio Moresco. Sokolowski, l'ultimo. E qua. Sergio Sokolowski. Va ben, meti qua. Ah, che ora elo? Gente. Anairdas? Tem um vídeo da ganhadora. É. Então, roda agora, vai. Dai, dopo parla con Anair. Ah, gala nome che? La Lorete. Lorete Baggio. A Lorete Ferronato. Ferronato Baggio ganhou o prêmio do Dia das Mães. Sì. Un paion. Ganhou um colchão. Vamos ver o vídeo. Roda lá, vai, vai. Chegou o colchão. Eu sou a Lorete Ferronato Baggio, eu fui contemplada com o colchão da Vitalmag, da promoção do programa Talian Domarótica, no mês das mães. E a gente está usando, já usamos, já dormimos, e é um colchão maravilhoso, de boa qualidade. Grazie a tutti. Aê! Aê, Lorete! Sto mese de giugno noantri ghemo vendesto tre paioni. Opa! É. Na verdade, o nosso sistema de vender colchões é bem diferente do que vocês estão acostumados, onde as pessoas vão na sua casa, fica lá umas 2, 3 horas e faz uma lavagem cerebral. Nós não, nós vendemos um aparelho terapêutico de qualidade, completo, como os melhores que existem no mercado, né? Com quântica, cromoterapia, infravermelho longo, tecido especial, espuma Rabatan, massagem, Marostica, se diria muitos anos de garantia, enfim, completo, né? Nós vendemos por telefone, porque antigamente, diz assim: "Bah, um aparelho terapêutico, nossa, como é que funciona?" Vez não, todo mundo já sabe como é que é. Então vende por telefone. Vocês vão direto ao ponto, não adianta toda longa, stufoni, irolar, irolar el freghese. Ma mi quando vedo un vendedor che mi vedo che el vol tipo torme in giro, ma mi lo faria core. Então foi vendido um lá pro Ildo Poça, o Ildo Poça é de Nova Alvorada, a família daqui, né? Ele perdeu a esposa não faz muito tempo, já recebeu o colchão dele, já tá dormindo lá em Vera, no Mato Grosso, né? E o Agostinho Rossi de Ilópolis também, por telefone, e Adair De Marco, sì, che compra un anca lu, sti di qua. Enfim, a gente vende de boa, né? De boa, é bem tranquilo. Não adianta ficar lá, encher o saco que não adianta. Eu gostaria de te vender um colchão. Não, mas eu não quero. Muito obrigado. É assim que funciona. Tu não precisa dizer mais, bah, mas ele é isso, ele é aquilo. Não faz milagre nenhum. Esquece que o aparelho terapêutico faz milagre. Ajuda, tem um sono bom, no dia seguinte mais disposto, ajusta a coluna, tem uma tecnologia japonesa, é bom. Mas não está a pensar que faz miracolo. Não. E nós vendemos, ó, só pra vocês terem uma ideia, o queen size é 158 por 198 por 32, vendemos a 4 mil reais. O nosso preço é igual pra todos. Sim. Se tu me liga, eu não sou prevalecido porque tu me ligou que quer comprar um colchão. É 4 mil pra todo mundo. Mesmo preço. É isso aí. Acabou. É ponto e basta. O Marostica vai se envolver lá pra ficar falando mal por causa de um colchão? Não. Vendemos porque é barato, é direto à fábrica. Somos representantes e vendedores. Não tem atravessador, é direto com a fábrica, ok? Quer comprar um colchão? Liga. Não quer comprar, tá tudo certo. Noantri vivemo steso, a medesima roba, mas se quiser, é só chamar. Giusto? Josi, Dio, Josi l'è drio deventar mato, la banda. Dio cuidarte. Xe 9. Sorteio, sorteio. Fa el sorteio alora de gara adeso. Ma e dopo la già, vamos fazer o sorteio. Fa el sorteio, dopo dasa par n'antra colpo che ghe n'è tante storie del livro. Ma vamos passar uns minutos, né? Sì, pasemo via un pochetin. Não tem problema. Tá. Smisia, Nair, ma smisia, eh. E vardare smisia, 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 smisia. Smisia, smisia, smisia. Un solo, un solo. Vai là, Marostica! Speta che ciapo i ociai. I ociai, le orbo, dona Nair, leia, leia. Enelci Zanella. Enelci Zanella. Enelci Zanella. Finestra. Opa! Enelci Zanella, Enelci Zanella, tá lá. Josi. Ma pi darente, pi darente, mi che vedo mi. Adeso lì, bata Zanella. Ghe toca mandar a foto, né, del produto. Sì, del produto, alora che... Tá lì o no? Dá pra ler? Ti te si drio tremar. Manca caciasa. Dai, Dio. Enelci Zanella. Ma come Marinho col trema, do un... Vamos puxar mais um. Vai che N'altro, vai che lu manda mia la foto. Se a Enelci no manda foto, no ciapa che l'altro. Smisia, smisia, smisia. Smisia, smisia, smisia. Dai. Riva che ne riva in medo. Solange Piva Renner. Aê! Solange Piva Renner. Remer, Renner. Renner, é, foi o que eu falei. Josi, tá na... Josi, Lojas Renner. Te quer virar el culo. Dá pra ler ou não? Vai. Agora? Ali, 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 Solange Piva Renner. Aê! Eco, gole deso un amico che son orbo. Vamos puxar mais um, só pra o pessoal saber como... Vai, che gnanca un de due. Março Soresina. Madison. Madison. Madison é um nome bem americano. Soresina. Madison, Madison. Ti te si el terso, Madison, eh? Josi, como é que tá aí? No, se vede mia, se vede mia. Pi in su. Pi in su, pi in là, pi in qua. Là, là, là. Dá pra... Là. Aí. Soresina. Ó, então, olha, o primeiro, a Enelci Zanella. Sì. Segundo, a Solange. E terceiro, o Madison, Madison, eh? Alora, stampe, stampe, par amor de Dio, adeso, eh. Speta che ciapemo el libreto de... Asa là. Ah, ela lasaste, o volevi parlar. No, parlemo de qualcosa. Sì, pian, pian, pian. Mi gavea là parole che se le ocupa poco, se le dopara poco. Sì, tipo afari, vu che sè pi vecio, e lo che xe un afaro? E lo che xe un afar? Afari, un negosio. No. Afari, vo tanti afari. De afari, de comprarte, ndarte a loja, go de ndarte el ferero, go de ndar, mucho de afari. Laoro, laoro, in altre parole. Laori, laori, laori. Sì, laori, sì. Afari, laori. Sì. Go de spalpar e galine, dopo darghe magnar ai porchi, dopo go de ndar darghe na fila de pache a Brutin e n'altra a Marinho. Ndar a caciar a bodega, a bodega l'è un afare importante. E go palpà el gal na volta. Scolta, afaro importante ndar a bodega. Vai, n'antro. Afito, come che parlate? Afito, sì, alughel. Afatigada, io sono fatigada. Fatigada con fadiga? Fatigada, son fatigada na volta. Stufa, son stufa. Dificoltà. Son stufa, proprio, son stufa. Con dificoltà. Sì, sì. Quei che i parlea pi el talian proprio, son fatigada. Babastrii. Babastrii xe Marinho. Marinho, sì. Tipo un notolo, cusì. Babastrii, lo che? Na volta se disea. Le strie. No. Oh, ciucià di babastrii, varda qua. Babastrii. Calma, calma, mi son ciucià di puldi. Na volta i disea ciucià di puldi. Ciucià di puldi, mi. No, di babastrii. Babastrii mica, mi meteso ancora el... Babastrii e morseghi, babastrii e morseghi. Varda, varda questo qua, el salo. I notoli, i notoli, i morseghi. Che ancora? E cadin, lo che? El cadin. El cadin, sti ani, che mi go dito de na aluna, el cadin. La ga dito: "Profesora, noantri no savemo quel che l'è cadin, eh." E alora mi go dito là che toca scominsiar insegnarghe, go metesto tuto el libro, sì, parché cadin. Cadin l'è na basia de sti ani de smalte. De smalte, quando che te dai na bota, saltea via un toco de smalte. Questa, come el penico, sì, l'è el mesmo material del penico. Bocal. Bocal, bocal. Bocal l'era de smalte sti ani. Sì, l'era de smalte. Sì. Ciapa là el bocal, la Gisa, sì, ciapa el bocalo. Che bevemo sope. Tanti disea el bocalo, tanti disea el bocal. E sesola, sesola, tuti sa, né? La serla, la mesora. Mi gavea na sesola na volta, ma l'era storta. La mesora. La mesora, sì. Eco, anca mi ghe n'ò una storta. Sì. E lo che te ciapi tre codogni. Pugni te testa. Come anca el Brutin, due basta. Ma codogni, se disea pa che fruti. Marinho. I codogni e i marmeli. Marmeli, sì. Eco, na volta i parlea. Ma anca i disea pugni. Sì, te dao tre codogni. Te testa. La mama dixea cusì, te mia, te 'n dà un codogno che a tola te 'n dà due. Che ancora? Ghelo che? Cavagna. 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 Seste, seste. Na sesta. Sesta. Na sesta, sì. Cavagna. Sì. Oh. Sirele. Eh? Sirele. Sirele, mia na, sirele. Tipo, come che se dixe? Me pare, dixea sempre le sirele. Me mare, tipo na rondana. Ma me mare la dixea in cusina. Quando l'era intacare el fogo, la dixea: "Tira su le sirele." Ah, le rode del fogon. El sercio, el sercio. Serci. Serci. Serci del fogon. Ma tira su le sirele, gavea due sentidi, parché anca, sì, anca le rode che ndea te le teste dele carete. Eco. E me pare la ferere, el dixea: "Metemo su le sirele." Sirele. Sirele. Sì. Sirele, varda, ciò. E selin. Ah, Mario, si ndato ancora col selin, ti? Ma le done le ndea tanto. Na volta, quando che ghe n'era i casamenti, se no i gavea mia el selin, i ndea in prestio pa sposa. Sì. El fogo l'arde. Parché la sposa ndea sentada de banda. De banda, che gavea la saia o el vestito, e el sial. E alora, metea el sial par sora. Me nona la gavea un selin de veludo roso. Oia! Ah. Visto? Ah, tipo siori. Parché na volta la dona la podea mia ndar a caval, verde le gambe. Verde le gambe. No. Ah, sì. E ga dito, no, ghe n'era che ghe ridea drio anca, né? Sì, ben por iso. Parché alora? Scolta, parché ghe n'è, se vede parché. Ghe n'è un dir che dixe: "Mi son del tempo che le done no le verdea le gambe gnanca par ndar a caval." E ndea de selin. E ndea de selin. Parché l'era un perigo, perdea. Perdea strada. Sì. Perdea tramontana anca el caval. Questa qua anca la savè, barufar. Barufar. Ma nantri femo che barufeo, de volte. Ma nantri qua dentro barufeo. Vedo mi che go visto. Fusi vardar, ma mi tocaria darghe tute le sere. No te vol mia ben, no so parché. I ga tacà a barufar, apena rivai, tuti e due, né? Ma deso alora semo par n'antro colpo che vegno. Ma na parola che te digo. Podemo fechar outra data hoje. Varda qua, Nair. Henrique, pode ser. Tu viu como é que é 2 horas, não dá nem pra largar. Vai che zola, varda qua. Só che un secondo, parlea prima de pronunsie, né? Ghe n'è un là de Vanini che ancora incoi el dis mia lune. Savè che el dis? Elo. El. El, el, sì. Alora sta el, ma la parola sta, sì. Sì, sì, l'era che n'era, ma mi come che sentiu elo. Elo o el? Lu dixe el. El sta el. Ah. Se gioga a bola insieme, el me ga dà na peada, lu, el, no, se dixea, el stato lu. Stato lu dame na peada. L'è conforme che ga inparà e alora continua co... Sì. Ma se capìa isteso, parché sì, proprio. Se capìa tuti come italiani che vegnea de là, l'era un dialeto diferente, ma mudea un poco de parole, sì. Certe parole strane, diferente, ma se no, tipo, la maioransa le xe quasi compagne, né? Ma gavì idea de far ancora qualche libro? Garia storie de me omo, parché lu el parlea sol in metafore. Lu el parlea sol cosita de cose de ride, né? Sì. Alora lu lustrea la cusina e lu liscea el fogon, dopo el disea: "Fosese lustraghe anca e scarsele a dona." Gheto conoseso, sì, so omo. No, no me lembro, no. Ma mi sì, ma nantri che gavemo negosià tanto de che volte, lu l'era ben cosita, lu l'era de bon, sempre alegre. L'era un omenon grando. Sì, alto, magro. Alto. Come mi, sì. Che ga giugà 30 ani de golero. Golero de Silva Jardim. De Silva Jardim, eterno golero, sempre de... E Diego giuga golero. L'era un fala mansa. De boa. Un fala mansa, lu el parlea in pianetin. E alora quando che el rivea a casa de laorar, el tolea su el can, e lo ga là via Ricardo deso. Alora mi ghe disea: "Ma cameto sempre, te toli su sempre el can." E el ga dito: "El dì che te pensi far el can, te tolo su tuti i ditili." Era cosita, alora. Masa peso lo volea mia portar. Me dimanda se scrivo ancora livri, garia tanti asunti ancora de talian. Parché no? Alora, dai. É um legado, né, dona Nair? Sì, dasar pa e future gerasion l'è bon. Sì. Parché mi go visto qua, quando so vegnesta ta ultima live, de Santa Catarina, de tuto Rio Grande, sì. E te, visto qua che saria ancora che vu gavì parecià, mi tegno qua che parlè qua. Gavemo parecià pa stasera, vardè, vardè. Solo el titolo. Espresion come, vile solo ledo, parché se comentar. No, no lederle, sol diseme i titoli de quel che gavemo parecià. Espresion de sti ani, i proverbi. No, espresion, una. Espresion. Arivarè al fil de la polenta, l'era quela de me pare. Sì. Tochea far, dopo che go fato una, parché lu disea cusita: "Scoltè vostra mama, parché se no me rivarè al fil de la polenta." Punto. E quando che se rivea cusita, me mare l'era ben tranquila e la disea: "Vecio, pasiensia." Alora se ghe scampea el fil de la polenta. Scapea. No, qua, che gavè parecià che ancora qua? Espresion, proverbi. Proverbi, un. Chi ga la rogna che se la ruse. Ah, bon. Rusete la. Che se vire. Vanti, n'altra qua, banda de qua, che gavè che ancora? Parecià che? Ah, le storie, profision, pol andar, chi che sa che l'è na sartora. Na sartora mi so. Sì. E lo che? Na costurera. Na costurera, el cogo. El cogo l'è cusine, Varda, questo qua el sa tuto. Tuto, Marinho! Marinho l'è mia bauco. Giusta osi, na volta che era profision de So nono de Agisa l'era Giusta Osi. Giusta Osi. Ah, Angelo De Cengio. De Cesaro, sì. Giusta Osi. E mascate. Mascate. Mascate era lo che profision sti ani. Brutine mascate. Sì. Mascate l'era cusita, un andarilho co na mala in sima a schena, e el gavea i corte rento te a mala, corte de quel tempo là l'era lana, o se no riscadi, cusita, e ndea pa e fameje. Onde el se ciapea, i ghe dea poso, e se ciapea mascate. El gavea briliantina de vender, e el gavea anca strati, strato de vender, che garafetine de strato, col perfume. Ara, go parlà strato, el me ga vardà. Strato, e i vendea che l'era i mascate, che i ndea de casa in casa a pie, cusita. Noantri se gavea restile. Me pupà el parlea tanto del restile, che l'era un andarilho. Mi go fato na pesquisa quando fea scola là a Sezze, sora i andarilhi, e ghe n'era tanti, ghe n'era giù a Montauri, a Sezze ghe n'era Ame, e Ame? Ame. E vecio Ame te ciapa. Che ancora che gavemo de parlar? Prosimo, e as manchetes para a próxima live, eh. Próxima live, dopo che ancora? Pa prosima. Ah, e ofese, na volta. Ah, i se ofendea. Na volta i se ofendea. Pula, vai, ti gavevi ancora cose lì? Finìo. Ghe n'è tre, quatro foje. Una ofesa. Sì. Una ofesa. Una ofesa? Sì. Na volta i disea, par esempio, sbrindolona. Eh? Na sbrindolona. Sbrindolona. Sì. Era lo che na sbrindolona? La sbrindolona era una sempre in volta per strada. Sì, proprio. La me mama disea luia. Va ben. No, ah, sì, eh? Luia. La luia già l'è un poco de pi de sbrindolona. Sì. Ma Josiel, bota foto lì. Bota foto, Josi, bota foto. Abre a gaita, gaiteiro. Abre a gaita, gaiteiro. Aê! Quem é essa? Aquela ali? A primeira? Ah, NLC. E ela de dove, Josi? Caxias! Bota de novo, bota de novo, NLC. Aê! Olha! Bonitona. Aquafest, aromas que eternizam afetos, que maravilha. Teve mais foto? Bota a foto da Solange. Ô, varda lì, eh. Aquafest anca. A terceira não. Canoinhas. Ô, Solange. Canoinhas resta dove? Da rente de Canoas. Da rente, pena de qua. De Canoas. Vizinha de Canoas. Sì. E no meio, entre Canoas e Remo, tem Canoinhas. Canoinha. É. Sim, né? É. Canoinhas. Santa Catarina! É, Canoinhas, Santa Catarina. Mi go visto un che asistia prima lì. De Maravilha! Aê! Maravilha, mi go tuti i parenti là su. Bon, ringrasiemo. Racimigna anca. Sti qua. Ghe n'è vegnesto lì, Molossi, l'è de Mato Grosso. Roseli Molossi, l'è me sobrigno de Mato Grosso. Oh! Adilnet, provedor de acesso à internet, la Mig Plus che fa rason pa le bestie, Salumeria Tebaldi, salami, osocoi e lardo, Cooperlate, desenvolvendo-se com você, Miriam Alimentos, condimentos, chás, temperos, sais, brigadeiro, doce de leite, na infinidade de produti, Vodka Rajska che fa le mejo caipirinhe! Abastecedora Casquense, posto do Décio, aberto 24 ore com loja de conveniência, Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, gavemo de mensonar qua anca festas inesquecíveis em Nova Bassano, é Chopp Lucena. Eco. Então, reserve a sua chopeira no 549 9937 5907 com Marcos. Eco. De Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, che vende geradori de energia de diverse marche, anca modeli, grandesa, come che te ocor ti. Nova Cadernos, de Valdomiro e compagnia, a Paci, ma va a eser nono de quanti? De na pegada de? Una sgnarada. Quanto xe? Na sgnarada. Tre fioi. Tre. Tre, che Madona. Vai ser vô de tre neto. Te na, trigêmeo, na pegada sola. Oh. Com'è che xe che ga dito che sarà che go fato a putana tre volte? Tre volte? La, speta, ga dito, no, putana, ga dito, sarà che go fato la mata due volte? Era gravida de gemei, na volta i ghe ciamea scroe. Ma i savea mia na volta, no tinha esse conhecimento. E alora xe ndata a vizinha che ga dito, mio gemei, che ga dito, ma signora, sarà che go fato la mata due volte? Marinho, pensa a Paty e o Valdomiro, che alegria, no? Eco, é um struconasso, parabéns, parabéns, vai ser fantástico, né? Aquafest, aromas que eternizam afetos, struconasso, tuti che, mi sempre digo, Aquafest é um produto que existe em todos os mercados e em todos os lares, em todas as famílias, eco, ben cosita. Pitol Nogueiras, pecan, che vende nogare, adesso xe epoca, ora é hora de fazer o teu pedido e plantar, né? Gavemo de parlar anca de Marinho, ciapa la faca là, eh. Sì, ciò, DR Construtora Incorporadora de Serafina Corrêa, que tem empreendimentos em toda a região. A faca qua me a ga data Bibiano. Bibiano Deitos. É pra nós fazer o sorteio. Polivalente. Uma hora dessa vamos fazer o sorteio da faca do supermercado Polivalente de Santa Rosa. Eco. Gavemo a Farroupilha Residencial Manzoni, gavemo a Guaporé Residencial L'Essence e a Serafina Arcângelos Bardelotto, com 16 unidades, dois e três dormitórios. Eco, e vem mais novidades daqui uns dias. Oral Unic, tudo que você necessita em um só lugar, com um lindo sorriso. De mal dopo tosi, chi che o tien? No. Propaganda gratuita. Garoto propaganda da Oral Unic, Brutin. Sì. Eco, proprio così. El mul xe firme ancora, là, eh. Supermercado Polivalente, Expresso São Miguel, un strucon, eco, a Adriano che ga incaminà la fiola ieri, ieri, no? Sì, ciò. Eco, na duplicata despaciada. Despaciada duplicata. Sì. Grasie. Femo ancora? Tornemo ancora? Sì, tornemo qualche pì avanti, quando che... Ma no tanto pì avanti. Quando che volì vu. Sì, quando qualchedun me mena. Visto quante robe bele e bone che gavemo de meter te un programa, sì o no? Sì, ma toca darghe chance anca ai musichi, alora sì, deso mi go finìo a me parte. Eco, grasie. Grasie a valtri che me gavè convidà. E l'è un piaser eser qua con valtri e quando poso vegno ancora. El piaser l'è nostro e anca quei de casa, credo che ghe ga piasesto gran tanto. L'è un poso de conosimento, de esperiensa, de sapiensa che bisogna meter via. Na verdade é assim, ó, rincurar é resgatar, né, dona Nair? Resgatar. Dopo, promover, divulgar e registrar. São momentos registrados, ou no livro, ou no vídeo, né? É importante registrar, sì o no? Certo. Scolta, Marostica, mi gavea na stampa, la me ga mostrà na stampa de ela, de quando che la xera gioveneta, e mi volea mostrarla qua, ma so fiola me la ga tolta, che ga dito no. L'è parché in 74 mi so stata Miss Italia del Mondo a Montaurì, dopo go concoresto. Ma alora te sè che ghe n'è che crede gnanca, né? Vai là, Giusy! E alora quel tempo là no ghe n'era divulgasion come adeso. Ma era gata, né? Varda, varda che coscione! Eh? Era belche profesora. Speta che vira, vira, vira. Là l'è el primero lugar a Montaurì. Olha ali, che bonito, né? E dopo l'era el segondo lugar in Serafina Corrêa. Muito bem. Olha só. E mi le go conosesta che età là. Sì, e lu laorea là a Montaurì, quel tempo de pedrero. Eco, a tuti quanti un struconasso! Ricardo, querido, muito obrigado. Desculpa do tempo que correu, que passou, foi tão rápido. Obrigado pela presença de vocês aqui. Nós que agradecemos o convite aí, Edgar, e estamos sempre aí à disposição aí quando precisar aí. Obrigado, vamos fazer de novo, né, Julie? Tu vem de novo, né? A Julie encaminha e traz a turma, né? Henrique, querido, muito obrigado, tá? Obrigado. Forte abraço. Muito obrigado. Firme e forte, né? Obrigado mais uma vez pelo convite, agradecer a parceria, parabenizar aí pela apresentação de vocês aí, muito, muito boa. A gente tá assistindo aqui, a gente gosta bastante. Agradecer ao meu amigo Ricardo aqui, parceiro de longos anos, nosso amigo aí, e quando precisar, sabe que a hora que encaixar o nosso tempo aí com o teu, a gente se reúne. É, a gente fica muito agradecido. O pessoal diz assim, a oportunidade de vir na live, mas na verdade a live ela tem um sucesso porque tem os músicos. Eu tenho que ser sincero, não tem como esconder. E outra, quando a gente traz músicos aqui, a gente sempre gosta de divulgar os músicos para que eles tenham oportunidades de tocar. Enfim, depois que acontece a live, muitas vezes o pessoal liga pra mim: "Maróstica, me passa o contato dos músicos", daí a gente passa. Desta vez foi diferente. Na chamadinha já chamaram pedindo os músicos. É ou não é? E sim ou não, Henrique? Exatamente. Já pediram. Entraram em contato comigo. É, já chamaram na chamadinha, ó, queremos o grupo aqui, a dupla. É, Já temos um baile pra tocar, então. Já tem um baile pra tocar! Ê! Grasie, gente, a saideira! É, vamos ver se eles não desmarcaram agora depois da live. É verdade. Agora que gostaram. Agora vai dar certo, né? Isso aí. Porque vocês são ecléticos, os gostos, né? Sim. O cara diz assim: "Não, aqui na minha casa, ou aqui no meu lugar, no meu ambiente, eles gostam mais da música tal." Então é isso que vocês tocam. O repertório é vasto, né? Exatamente, exatamente. Muito bem. Isso aí. Encerramos com? Vamos encerrar com a música homenagear nossos amigos alemães também. Ah, vá! Ah, e sim, e depois a gente vai trazer uma do São João, que hoje é dia de São João, né? Vamos trazer uma pra pessoal que tá na festa junina aí também pra dançar com nós. Abre a gaita! Chega no alemão, delegado, assim, ó. Delegado de polícia conhecia a profissão. Pra ele não existia um caso sem solução. Até que um certo dia na delegacia entrou um alemão bem nervoso e deste jeito falou: "Eu vim fazer o queixa, acabo de ser roubado. Só quem pode me ajudar é o senhor, seu delecora." E enquanto eu trabalhava, veja que um tipo qualquer entrou lá no meu casa e roubou o meu mulher. O delegado sorriu, deste jeito respondeu: "Parece até uma piada todo esse problema seu. O senhor deve ser louco, nunca vi ninguém mais bobo. Quando que roubar mulher foi considerado roubo?" Opa, opa, para ali, para ali um pouco, seu doutor. É melhor olhar direito nesses livros do senhor, pois eu não pode entender por que motivo e razão quem roubou meu mulher não possa ir pro prisão. Delegado disse assim: "Vou explicar a verdade. Saiba que sua mulher não é sua propriedade. Veja se entende bem essa minha explicação. Quem roubou sua mulher, pra lei não é um ladrão." Opa, opa, pode parar de novo. Para um pouco, seu doutor. De quem é esse relógio aí no pulso do senhor? É um relógio bonito, muito dinheiro valeu. Como é que o senhor me prova que esse relógio é seu? O delegado irritado, já saindo do normal, disse: "O relógio é meu, tenho aqui nota fiscal." Ah, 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 pichon! Muito bem, seu delegado, o senhor chegou no ponto que eu queria ter chegado. Eu tenho junto comigo certidão de casamento. Vale mais que essa nota, é um grande documento, assinada pelo juiz e a benção do vigário, com diversas testemunhas e registrado em cartório, onde o meu mulher jurou comigo ficar até o dia em que a morte viesse nos separar. Mas como eu não morri e nem ela está morta, se vira, seu delegado, que eu quero ela de volta. Chega da cana verde assim, ó. Olha a chuva! É É mentira. Olha a brina. É verdade. Abre a porta ou a janela, venha ver quem é que eu sou. Sou aquele desprezado que você me desprezou. Eu já fiz um juramento de nunca mais ter amor, pra viver penar chorando por todo lugar que eu vou. Quem canta seus males espanta, chorando será pior. O amor que vai e volta, pra voltar sempre é melhor. Sempre na volta é melhor. Dá aquela saudade. Chora viola e sanfona, chora triste o violão. Tudo que é madeira chora, quem dirá meu coração. Chora morena, morena chora, chora morena que amanhã eu vou embora. Chora morena, morena chora, chora morena que amanhã eu vou embora. Muito obrigado. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Nossas vidas podem ser contadas por aromas e suas memórias. A Aquafast acredita neste poder sobre o nosso estado de espírito. Por isso, queremos ser a marca que não só se preocupa com a limpeza e com a maciez, mas também com a qualidade das relações entre mães, pais e filhos, e os afetos que ficam para sempre. Vem aí um novo slogan, um novo posicionamento, uma nova empresa. Aquafast. Aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos. A gente entende esse amor. já fez por você em 2024? Ter um sorriso transformado depende apenas de uma decisão sua. Venha conhecer os tratamentos da Oral Unic e receber os cuidados que você precisa. Somos especializados em transformar sorrisos. Trabalhamos com tecnologias avançadas em todas as áreas da odontologia. Descubra o que podemos fazer com o seu sorriso. Clique no link abaixo e venha viver de frente com a Oral Unic. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol.